ကဲလာပြီလားကိုဘလုံးမြင်ရသက်ကျွန်တော်မက်သစီပဲတော်လေးဟော့ဖြစ်သွားတယ်ဝယ် grand final ကောင်းကောင်းဟုတ်တယ်အဲ့ကြည့်နည်းနည်းပဲကြည့်လိုက်ရအောင်နော်ပြောင်းကြည့်လိုက်ပါလိုက်ကို Angela out, the hard guard Comment is screen, taken out of the equation. There is nothing to worry about, so you can go for these free and easy picks. Very easy, very clean, as long as, you know, Mr. Justin Man doesn't keep healing. Yellow Flash! Đây, nó cho comment screen là Tạm xa mình là bro yêu là tay là ok let's go quay chi ảo là cho để chi ảo phía cho comment screen là Yellow Flash. Oh my god, that Đây là final thì flash bro coming cho nó through. là They cho do lâu này find này the đâu flash để đây kill onto oh PX7. gọi là And PX7, similar let's to go how Angela là will chi be là chi at này first thì pick let's go guys for Mythic, ok for level Falcon 7 Esports. Mythic Seal, drugs they level want to 7 have số của nó cái gì PX7 be on that back cái lane đó có nó as bây giờ much đều as đó possible. oh They cái don't là gì want này him thôi to là be cho in tôi front. tham lại Just cái pepper bí spray cái mi everybody cái in này front. And now we do have còn a là slight slash bí lại engagement cho on Ryan bot mới lane. có shut down trả lại Final trust flash này being used. và Royal đã phá Milk mua rồi sẽ actually bị đâu mà goes tôi down. phải This is trao bùa huge xem một for Mythic Seal because they are fighting for the mid to late game, as you said. yeah but And now with anh that, lật they rồi secured that gold advantage. This is massive for Mythic Seal. Massive in the early game. The fact that you already have live lật what? hay ngã lật Oh, what happened there? Ken was able to ngã get lật the rồi turret thì down này below phía phía too. Seems we are gonna have to kind of throw away a little bit of those assets. But yeah, Mythic Seal, they have a 1,000 gold lead building up almost in the early game, the first 4 minutes of the game, because of the first turtle, a few of those trades happening on the board. This is more than just great. This is amazing for Mythic Seal scaling. And they can continue just look for the fights. And Yeah, we do have the sacred khai arrow being used tôi as lên an chim này initiation. ở đây But đó does space Falcon này rồi Esports vậy actually want to initiate this? Wow. They và nó lắc nhiều các bạn này cái con dress này cái con dress cả đồ con này bro mà luôn lắc đã lại hay à wow how to say not want to do so. Hardcore already being popped. cái nào rồi trong không phải cái mà đã là tốn nhỉ tốn của nó chỉ là điều rồi không chỉ là điều không mà chỉ à trong chia sẻ à chuyện đó mà chỉ là à vẫn vậy giờ rồi nên là tôi lao về chỉ là nó cái gì nó phải con này mình thì nó mà này nó phải mất cái gì này He does not have the implosion, nothing doing for the side of Falcon Esports, as all the members, they do have to disengage. Giá rõ bỏ là nhau có lý con ngon xong rồi sự bỏ là nó 60 Benny làm là bạn này I mean, what are you supposed to do here? It's anti-MLBB. You can't deal damage. You can't go for fights. And Zippy can always just pop that ultimate to escape from any of the assassination attempts from Dax here. That'll be very, very tough already. Add on to that ultimate. 6-7 ကြည့်မယ်လေကြည့်မယ်ဒါ line လက်နေရယ် Add on to the outplay potential of all the Mia. That's a free turtle. line They don't even need to use the retry on it. Ken, nó slash bị lại bị try rồi cái đây ai rồiဘာလို့bịလိုက်လဲမသိဘူး lag နေဟုတ်တယ် bro lag နေရယ်ကြောက်ပါလားမသိဘူး
trying to force some team fight, and That's Kid it, though. X I'm in the actually Moila, goes don't down talk about it. here You know, despite don't do having that. the Sacred Hammer, not Frank being here, able oh to my god, pop it Zippy off do in when time. you do the That flick out come your lockdown total just total proving Drax. to be a bit too strong Video coming up Chico for plan Mythic channel Seal. Zippy. And this is a team that should not be Eh, 20 save Lenny. That's all right. winning the early game here. Dex, though, he's trying to find some sort of consolation prize onto Zippy, but he gets taunted. He's the one in danger. How is he the one in danger? He is a Nolan at this point. And Mythic Seal, they have to find out the draft that should not be working. It's completely fully functioning right now. Fully functioning. It's because of the Angela. It really is because of the Angela. That global presence of the hard guard as well. Whenever Zippy is in any danger, yeah, he can pop in that ultimate, can pop into Inspire, has let's go. But then there's going to be another layer of HP. Yellow Flash. Yellow Flash shut down Chaka. Oh my god, Zippy. Need me at can't do it. Down out dive your drive make shut down Chaka plan channel. Okay, right me. But all of you little shut down Charlie here to go on more. Angela bar. Oh my god. I make a tell you like in my city. How shall like GB in a Tiger Implosion 1 man. Oh, City go down. Damn it. Okay, but this is Yellow Flash. Wrong on you. Oh, can you aggressive send chat don't mind. No, my dress to Charlie dressing it. My lobby Luyala, so may out the entire G only one of the I didn't meet out to be with the John dress yet. Yellow Flash 11 I bought Angela to come here. Not the woman. But this is the three Angela pick a trolley gone and follow us all. Your Mia she may have just city she may can she may. Look, play out don't go check everybody up. Poo like that. Advantage. Yeah, near basket to be right. She watching Conamine. She has a lot of Kubita basket to use it. Yeah, the Twitter will go on a hip point. I see up here, SNT. Nice feel that. Doing a job address to Kuwait, she don't want. Take a look at Zippy. Need to the 1-0-0-0. We know. 790 of high. Usually Zippy wants to participate, wants to go for team fight participation. When I diagram emotion don't have doing it. No, they're not putting on damage city. And the damage they can be look at. I'm going to beat them. Well, all this is happening. What the target had I want to can do the side dive like that. Tade with the other dress in it. Tade young. Oh my god, corner dress. Right, maybe I shut on Chaka. Tade right, maybe I be like blue, but heavy be on my fan slash 2 man. It is not when you rock beat had I sent you all. The beat didn't have G my out, no? Low account to Carbon Baby and account to sign to other shut on Chaka. Very dangerous, very dangerous. Honestly, only a 3.8 warnings. There's going to be signs, to tell you to walk away, but Falcon Esports can't really do that. They can't walk away from this. If they do, they're going to have their turrets taken away. If they fight, Zippy. Yellow Flash, ice cream. Yellow Flash is going to again, you can try all you want, but Zippy will have a hard ultimate as well. That's anti-CC. That's literally a built-in purifier. I was already saying, right? Bigatron Alpha, the team that actually utilizes composition in MPL ID, they use the Gatot Kacha instead of the Bell Ring. The Gatot was banned. The standard low shit with Drax 11 similar job, has a lot of CC, especially if people try to dive onto him and can bring up the Revitalize. The help can even further out that lead that he has with the sustain. It's already ridiculous to have the Alice plus the energy up here. Five man the car spread bring in this Revitalize and just become Drax Alice. And then in the early game, Dax should be able to recall still. Mythic Seal just playing it slow, knowing that there's no real need for them to rush, right? Because again, this is a no rush to go for skirmishes. Position people plan chart. You know, be my over Tiger Motion 1 man beat her. If you dash up your Phantom Slash 3 man, you have to damn but do one can of genie in it. Oh my god, can I about the right? Maybe what have you PR on my one? Pretty as if you yabbled nearly low like that. Members do indeed go down for the side of Falcon Esports. Hard guard. It's ridiculous stuff. Too much right now.
It's too ridiculous. What are you supposed to do နည်းနည်း against လော this, တာပေါ့ right? သူတို့အနေနဲ့ I had ပြော the ရရင်တော့ same sentiment, same statement. It almost feels like deja vu when I casted ပြား that တာပြား match when BTR got the Gatot, got the Alice, got the ဘာမှ Angela ကြီး too, သွား and တယ် it's the ပြော same ဆိုရ here. Mythic Seal are ပြ controlling မ the တစီလီ game နဲ့ and လော even လောထပ် better. ယူသွားပြီ They're doing it so much better. They're နောက်ထပ် winning in the early ပွဲချင်း game, 7မိနစ် winning လို့ it ဆို out တော့တော့ in အား the မြောက်ဒါပေ mid မဲ့မစ် game. တာပါလိ This is what you စကန်တာပါလိ expect. ကိုမ Even ပေးရ if ဖို့ just ပုံ they များတည် bait မ out လား the လို့ ult ကြော from Zippy. We were talking about that. Yeah, you Brian bait out the သူအနေနဲ့ Inspire, bait out Guardian the ult ပြီး from တော့ Zippy. You can go for the CC, အာ but then there's going to be another Radiant မှာ layer ပြောဆို of ကမြင်တာဖြစ်တာ what ညမပြီး white သွားပြီ HP bar that you're ဒီ gonna have သူ to ရဲ့ deal with. Valorant တဲ့ Plus သို့ the တော့မ re-engage ပြီးရတော့တော် potential ကြာ of နေပြီ Yellow Flash, the Valorant pick က re-engage potential of drug Zane, စနဲ့ and Magnificent then Roar ပြီးသွားပြီ last လာ but တဲ့ not least, နောက် the ပတ်တယ်မှာ cleanup တစ်ချက် potential ပြီးပေးနိုင် of မှာ Mr. မရအောင် Ken on the သူ Alice. သူစီမှာအ It လုပ်တစ်ခု almost ပဲ feels ရှိတာ like it's drug စီ already မှာ a သူလည်း done မ deal ရအောင် unless ကြည့်နေ all တော်တော်လေးကို esports ဆင် catch Mythic Seal ကိုလည်း making သူ a ကြည့်တယ် big ဒါပေမဲ့မီက mistake, like ကာ diving ပါ into နဲတဲ့ space ကာပိုင်းမဟုတ်ရထား without, you know, အနေနဲ့ some of ပုံ their စစ်တာကွက် resources တီးပဲ up, but even now Yellow with Flash Zippy, Phantom Slash ပြီးလိုက်တာ Final Flash. Oh my god PX7 ပါသွားတာဗောနော်တခါ Not တည်း finding its mark. I mean, PX7, he does have that mobility and စစ် ultimate. ပြီးကောင်းလိုက်တာဟဲ့ And အောင် the အေး worst thing about this is, right, Zippy looks like he has no boots. And they ရောတော့ weren't စ able ပြီး to ရော catch him အော်လန် because of image that တော့ပြီးတက် hard လာပြီ gun ပေါ် wall. လာမှာ Angela သွားပြီးကြည့်မယ်ကျင်းသူနေတယ် You're မြေပေါ် really, ကြိုက်တဲ့ it's နေရာ gonna နေ be ဘက်တယ် tough လ on မ်း the ကြားလို့ Alex. လွယ် You're ဆို going တော့ to သူ be က able ပို to ပြီးကြိုက်တယ် catch တ him, ည့်ရ and လား Ken, he's going for something completely different. He's going for the Holy Crystal. He ဟော jumps in ကစ် as တယ်သူနေနဲ့ well. impulsion ပြီးဖို့နောက်ကနေဝင်လာ3 map ပေးနိုင်မလား Yeah, we Nice do see him impulsion jumping 3 in the man background. press They're လိုက်တယ် going ဒါပေ on မဲ့ to တရားမှ four မတည် members. သွားဘူးပေါ့ This နော် might be spike it ဖြစ်နေ for Angela them. ကြီးရရ But yes Mythic ရ Seal, they are အော် pulling ခံ through သူနေ some နဲ့ drugs ကြီးကို trouble. base There's some area damage, တာပြီးတော့ there is drive no ချင်နေတာဟဲ့ damage အောင် on ကြီး Mythic တော့ရအဆ Seal. င်မ They ပြေဘူး are သူ the တို့နဲ့ damageတော့နဲ့ first as game they pressure in the အ Lord သက်စီ and တော် they တော်လေး get ကောင်းတဲ့ပုံစံ the နဲ့ဆော့ first သွား series. Congratulations ကြောက်ပ to က်ပြီးတော့ Mythic Seal. ဒါ game တစ်ခုလိုက်ရအ This ချိန် must ဆွဲနေ just be a Ken special, man. And Indo, the player who utilized the Alice, his name is also Ken, Super Ken. Different game, right? You would expect the Mia to be used with those 4 frontliners from the previous game, but lag not လေး in လိုက် a အောင်တက်ပြီး normal လက်သေးတာ composition. ပြောပြအောင်လက် And လက်မ Zippy လက်ပြော says, ပြအောင် no, bring it on. It's the Mia and the Mathilda, the double M combination against the Moskov and the Zane. We'll just have to let him cook, man. Honestly, there's no way. There's no way Critics that papin we're le, critics seeing the papin Mia le. actually rise up in popularity to become a Oh, cryo you. pick, right? This is You just are a the Zippy hero. thing, right? Are we welcoming Mia into the meta, or is this just a Mythic Seal Zippy thing? Someone call the esports police because it Ruby, feels like okay, Zippy off is later. purposely Mia ကိုထပ် inflating ပြီး the ပေးလိုက် stats တော့ of Mia ကြာကြီးဘာ so ပတ်နဲ့ that, တက်ထားလဲ yeah, Man. people can throw my rank games, man. ရအဲ့လက်သွား Soလက်သွားပြီ yeah, it feels to me, right? Like the Matilda pick, I'm surprised that it was not banned out. They went for the Ala and Khalid instead. But the Matilda is such a premium pick, and they still let it through တီးတာပါ in မယ် the ကျွန်တော်တို့ second ရဲ့ phase of the ပါ picking မယ် and banning stages ရ for Team အဲ့ဒါ Falcon. ဘူးစား And yet they want to ban out the nearly suck. Khalid, which is And not Jija really there, what? much of a threat to them at Go. this moment. ဒီပီသူနေတယ်မီယာတော်တော်လေး No, ကင်ဖို့ no. ပလန်ချထားတယ် I guess we'll see how the Mia performs here. Zippy was able to already perform really well just earlier with the Mia. It was up against a Bruno, That'd and be good. now Yeah, it's Moscow going to team, be man. up against a Moskov. So I think the Mia should man. actually have a better time now. But drop က I နှစ် think သိန်း it တော့ really တော်တော် depends. လာပါတော့ဒီဘက်ကဘာလို့ Moscow's a မ bit တီး more တော့ပါတယ် tricky မ when it တီးတော့ comes to တော်တော် the လေး laning phase, ကောင်းတယ် having ဗတ်တယ် that Spear ပြ of ပြန် Misery. တဲ့အချိန် It seems like, man, Mythic Don't worry, Seal bien call it. trying to Pero utilize para shi. Mia maybe all the way to the end, putting the Pero tiene MY algo. in the Mia from their Mythic Seal drop logo ကတော့ညီ too. ရဲ့ We'll see with Yeah. Yellow Oh my Flash God. on the Gatot Kacha. It's going to be an XP Gatot with a Mathilda Very roll. good. And Kid X on that Ruby trying to stop these Oh, assassinations, trying to Ziddy. stop the Totally snowballing wild. from Don't happening die. against Mythic Seal. ပတီးလေး And a very interesting meta shift that we've seen so far is the Gatokacha not going for their vengeance, going for their revitalization, right? Having that secondary life factor and healing your team as well with the Avatar Guardian. You can be like this global ဒါ medic ပါကြာရမယ်ပွဲတွေမရောက်တော့လား for the side of Team အ Mythic ပွဲ Seal. ဆိုင်နဲ့ post လိုက် nice တော့ရှိပါမြန်မာဆိုတော့ So it really puts Team Falcon into that there, and he will be there at the team fights in that first. Let the players do the talking for us, right? Let the players do the answering for us as we raise those questions back again. And yeah, That's Zippy, Inspire. I guess this is more of a anti-Falcons esports kind of draft, you know? Because for Falcon esports, looking at the stats, yeah and looking at the way Justin that သူ they အနေနဲ့ဒီ play, လို Sushi yes, ထုတ် they ထားတယ် do City သူ utilize the grow ပဲ Moskov AR in ဘွား the ဒီ weak SR side ရော and just လာ Benny in the weak side Oh. almost always. So အမီယာနဲ့ထုံးစံတာဘာလို့ getting မော်စကိုနဲ့တော့ Zippy ထွက်လာ on ပါ the Mia, ကြာ someone that also space in wants your to beat be and drugs alone doing in a the ball side ama. lane, but it can also actually technically 1v1 ညတော့မြင်တယ် Benny ပေါ့နော် every easy single တော့ဒါပေ time မဲ့ with ခံရပို့ Inspire. မြန်မလားလို့ဘာဒီပါရှင်းနေချင်း Makes ဘာဖြစ်လို့ Benny လူမယ်
a ကိုမမီ non-factor တော့ in ပါ the game. ဘက်ကခံ That's ပို့ what ပြီးသွား happened တယ် last game, and now on the Moscow, I think it should be a bit worse. အဲ့ routine ပေါက်ပြီးတော့အဲ့ With free Quad လူနာ Shadow တော် coming တော် in and ကောင်းတယ်သူ stealing away late a game camp. level အတွက်
Might be going for the shadow kill. Nope. Shadow kill Respects don't Kidex a want bit to too much. PX7. ဒါပဲ PX7 တော်တော်လေးတွေ HP တက်တောင်းခံလိုက်ဒီဘက်က You will be Sushin able ပေး to တဲ့ escape pressure just ကြော with င့် a sliver of HP. သို့တော့ကျွန်တော်သတိထားမိ And လား that's အခု what I was Black worried Spit about, လာ right? Sushin That နဲ့ pressure ပေး Tucson လို့ရတယ် is such a ပုံစံ lane တိုင်းပြောရမယ် bully, ဆို and we see Tucson being used Justin သူတွေ level 2တော့ရောက်သွားပြီ lane bully versus ဒါ level 2ကတော့ဘာမှလုပ်လို့ဆင်ပြ level 4ဆိုတာဒါအဲ့ hero က level 2ရှိနေတာဟောအလုပ်ဖြစ်နေ hero တို့ကောင်ဆို just before the တော့မကြိုက်ဘူး changes နော် to Zas, ဒါလည်းတော့မ Zas သိ would be just thriving in this lane တော့ right စိတ် now. ဝင် But တော့ given the hero recent တိုက် nerf, ရှင် his early game prowess is not as ဒီ dominant. တက်လေလိတ်ကင်းတော်တော်လေး pressure ပေးတော့မယ်သတိထားရောဆော့ရမှာကျွန်တော်တို့ He will be Look, I'm falling about to see. behind in terms of lane priority. This really enhances Yeah, Mythic's dialogue tutorial. ability to just encompass the map as we see them on the top lane right here, Alright, right now. okay, ready? Royal Milk. ပြောလိုက် Cherokee ပြီးလို့ဆင်ပြလား no မပြီးလို့ဆင်ပြဘူးကန်နေတဲ့ပြင် bug လိုက်ရပြီ bug ဒါပေမဲ့ဒါတဲ့အတွက်စပြီးတော့ initiate လုပ်တော့မယ်ကန်နေတဲ့ blue bug ရင်စားမယ် plan ချနေပါတော့ auto tree လောက်ပေါက်ဖို့ plan ချနေ city နဲ့ vision တောက်လျှောက်တော့ပြပြထားတယ်ကျွန်တော် yellow flash ရဲ့ revenge ရှိအောင်သိထား oh my god dress နဲ့ဒါတဲ့တော့ယူလိုက်ပြီသိရှိလက်ရှိ royal မဲ့သူနေနဲ့အတည့်ရပြီးတော့ပြစ်နေပါတော့အတည့်ကနည်းနည်းငြိမ်နေတော့ရှာ Harabusa shadow kill ပေးဖို့ဆင်ပြလား Harabusa Oh my god, Royal ကို shut down ချလာပြီ Harabusa နဲ့ Royal flash yellow flash ကိုလီကောင်းနေ match ပြောပြီးနေသူ့ဘာလို့ပြီးနေတော့တော်တော်ဟုတ်နေပါပဲတဲ့ထဲမှာ Harabusa Cherokee 1 man တော့ရောက်လာတာ Royal မဖြစ်နေကြတာ player Okay မသိတာသူနဲ့ cycling eager ထပ်ပြီးပေးလိုက်ဘူးတို့ရမလား Oh my god Kidex ကိုထပ်ပြီး shut down ချလိုက်ပြီ GG စစ်ပြီးသူနေနဲ့တော်လေးကို fair ဖြစ်နေတော့နော် level 4ဟိုမှာဘာ level 5ဘယ်နည်း level 5ရောက်ပြီစီပြ level 4ဖြစ်ဘာဖြစ်လို့လဲမသိဘူးသူနေတဲ့ creep ကားစီလွတ်သွားတယ်ပါတော့ဒီတော့အလောက်ဖြစ်လို့ပဲထင်တာပဲ And this is what I'm worried about. Justin, he is going to be that frontline factor to prevent Dax from getting that frontline sustainability going. He will be able to throw him around, but whether or not Kid X can actually find the I'm offended on the correct targets. Because he's the only one, and this time it's not an Arlon. This is တရားတော့လောက်မဆိုင်ဘူးဇပီသူနေနဲ့ has claw ပြီးသွား even if you're working with that flicker. ဘာဖြစ်မလဲဆို has claw တော့တော်တော်လေး advantage ကောင်းနေပြီနော် critical လည်းပါတယ်ကျွန်တော်ရဲ့ life speed လည်းပါတယ် has claw and revamp အားတဲ့ item တွေမှာ love this itemization. တရားတော်များလည်းအခုတော်တော်ထဲကြပါတယ် ဘယ်နည်းသူနေနဲ့ Goku လက်ဆေးရတယ်တော်တော်လေးကောင်းပါ I'm playing to just survive. I'm playing to just stay. ဒီခုနက Kidex ကိုကောက်တာကန်နေနဲ့ Hunter Strike ထပ်ပြီးသွားပြီ City ဟိုဒီပြလို့ကောင်းတော့ဘောနော်ပေါ်လဲမှာတော့ဒီ Ethernet ကတော့ကချာဆိုတော့ညတာပဲရှိပါ Yellow Flash stand up လက်ပြီးသွားပြီသူနေလာမဲ့ late game ကြီးရအောင် damage တွေ hybrid defense နဲ့ damage တော့မှာဆိုတော့တော်တော်ကောင်းတာဗျ stand up buff ပြီးရနောက်ပိုင်းတော်တော်လေးအဆင်ပြေရဲ့ကိုပါနာတစ်ခုဖြစ်တဲ့နဲ့ fighter တွေအတွက် already 13 seconds away from spawning. This ဒါတဲ့7 seconds ဆိုထွက်တော့ ultimate တွေရှိတာရှိတယ် Yellow Flash မှာလည်း ultimate ရှိတယ်ဒီဘက်မှာ Kidex မှာလည်း ultimate ရှိတယ်သူနေနဲ့ but yet we have yet to Ruby Iron of Finance တော်တော်လေးဆင်ပြေတော့တယ်ဗောနော် Kidex, it's all on you right now. သူကစပြီး initiate ပဲဖွင့်တာဒါပေမဲ့မစ်စီကတော်တော်လေး space creator ကတူကခုံလိုက်တဲ့ revenge ဆိုတော့လွယ်တာနော်ဒီဒါ cycling eagle ဖြတ်ပြီးထားတယ်တောက်လျှောက်ပဲအနောက်မှာ dash ကိုတော်တော်လေး HP attack down နေပြီ dash သူနဲ့ပေးလိုက်ရပြီ GG Ryan မဲ့ပါထပ်ပြီးပေးဖို့ plan ရှိတယ် Edit method တော့ရက်လိုက်တယ်ဒါပေမဲ့အဆင်မပြေဘူးပြဒီမှာ Ziti ကတော်လေး pressure ပေးနေပြီ Oh my god ဟဲ့ကောင်းဒီ Ryan ပဲကြည့်အောင် Justin ပေးရ damage ကိုဘယ်သူမှမခံနိုင်ဘူးဟဲ့ 5-1 4 minutes in. That is their The first beat, turtles 11 7 winningရောက် in သွား the ပြီ weak side too. Ryan မဲ့တန်တာဘတ်ထပ်ပြီးပြီးသွားပြီ Yeah, it feels Ryan မဲ့ as နဲ့ if တန်တာဘတ်ထွက်တာလိုက်တယ်ဗောနော်ခံနေ level 8သူနဲ့ tower ကိုရှိခေါ်ဖို့ plan ချနေဒီဘက်မှာ Yellow Flash ကတော့သူ့ရဲ့ free way တွေ it's သူ not ကတ်တင် even တော့နေ a trap of during Drugs the game. in the It's blue the bird trap didn't have of a survive during the people trap, plan. right? We picked the Yeah, two huh? Sin. We dare you to pick the Suyo. And this is ဆက် what ပြီးကြည့်ကြရ happens အောင် when you pick the အလုံး Suyo များ against ဖြစ်မလဲ the Sin, because you're going to get thrown around. The amount of damage in that early game, Ryan yes, Mick, it might our not only guy now. look Can like he net much, tower but yama it team. stacks up. Cherokee And let's show now do with need the nearly pause shenanigans out on on top go lane, no and Kid X, he might be finally making his move so far, but yet to be seen. You can't really make these moves anymore. Not with the Mathilda, right? So even if you go for these pickoffs, you go for, I'm offended. You combo it together with the onward. Justin has a these vulnerable targets that we would think is vulnerable. Yellow Flash. Really too vulnerable. With the Crimson Beacon and the Purifier. Watching. How many Ken is probably the PX7 only one that doesn't have a Purifier that you can really capitalize on. Justin တော်တော်လေးကို pressure ပေးနေဗျာဒီဘက်မှာသူ့အနေနဲ့ MV များရမလား MV ရတဲ့ထိကိုတော်တော်လေးပြီးတယ်ဗောနော် battery တိုင်းမှာပါတယ်သူ့အနေနဲ့ဘက်မှာကျွန်တော် Mythic စီက Choki 9ခေါက်မှာသူ့အနေနဲ့ 6ခေါက်ထိကိုပါနေဗောနော်ဟုတ်မှာ Getting him out for a bit now. The Oh my reinitiation god
PA7 သူတို့နဲ့ Zippy ကို shut down ချလိုက်ပြီ Zux ပေးတဲ့ team ရှိတယ်ဒီပြီးနဲ့နည်းနည်း safe play မှအဆင်ပြေပါဘူးဒီလိုမျိုးခါကြော pressure တော်တော်များနေ Yellow Flash တောက်လျှောက်ပဲပတ်တဲ့ဆိုင်နေသူနေနဲ့ ultimate တော့ရှိတယ် KD စီက flicker ကြီးပေးလိုက်ရအောင် Toric တန်နေပေါ့နော်ကန်နေနဲ့ mid tower တစ်လုံးထပ်ပြီးပေးလိုက်အိုးဟိုကောင်းလိုက်တာ Rex နဲ့ Shadow ပေးမှလား GG ခန့် Shadow တော့မတုံးလိုက်ရအောင်ဟဲ့အောင်ရေကန်နေ Rex ကိုဒီတိုင်းဝင်ပါပြီးထွက်လိုက်တာပါ King ဆိုတို့က Revenge ထပ်ပြီးမယ် Ryan ထပ်ပြီးပေးရတော့မှာ cycling ကြီးကန်လည်းရှိတယ်အသီးသားအနေနဲ့ Justin တော်တော်လေးကို pressure ပေးနေဒီပွဲမှာ flickers out the safety with the onward defensively ဒီ Zucian ပေးလိုက်နည်းနည်းလေးအန်ဒီရတော့မှာဒီ record တွေကလာနေ Mr. Dax ပေါ်လာမှာ crew ရဲ့ disease ရှိတယ်ဒီပုံစံတိုင်းဆိုအပေါ်လန်းတာဝါရဖို့3မိနစ်နောက်ထပ်10မိနစ်လောက်ဆိုအပေါ်လန်းတာဝါတူတူကျိုးသွားအောင်နော် crew ကြောင့်ဒါပေမဲ့ ZP တော့သွားနေဒါတရားလည်း AC လေးလုံးနေဒီဘက်ကိုထပ်ပြီး ground အောင်ပါလား Dax falling extremely ဒီစုနေခြုံထဲမှာတော့စောင့်နေတယ် Ruby နဲ့ Iron Offense Server ညာ plan ချအောင်ဒါပေါ်လာမှာ ZD တယောက်ဒါပေမဲ့ဟိုကတော့ကြာလာကျွန်တော်တို့ဒီကထက်ပြီးကြာလာပြီ That mid lane turret is extremely important for Falcon. ဒီပြီးသူနဲ့တွေ့တော့တွေ့ပါပါ Let's go And now if we look at the animations coming out, we see အော်လဲတော့တော်တော်ရ already the Hayabusa has the hunter strike available. Yes, there is that same itemization coming out from ZP ပိုင်ပြီးတော့လေ ZP နဲ့ hash scroll ပြီးတော့ Basca Fury လာတော့မဟုတ်ဝင်တော့ကတဲ့နေရလား Basca Fury ဖြစ်ဖို့များပါတယ် Basca Fury သွားနေတယ်ဒါဝင်တော့ကကြီးတင်ဟုတ်က movement speed လည်းမြန်မယ်သူကပြရတယ်လေသိမလား position ပြဘယ်နည်းနဲ့ golden stat ထပ်ပြီးပြသွားတယ်သူအနေနဲ့အတေးတော့ပြတ်ဖို့ပိုကောင်းတယ်ပေါ့နော် PR တွေကအမှန်နေသေးအတေးမှာကြာရမီယာထက်မြန်ပြမြန်လိုက်ကန်သူအနေနဲ့ shut down ချခဲ့ရမှာလား GG Shadow ကတော့ပေးထား Justin သူအနေနဲ့ကန်စိတ်ဖို့ plan ချမလားကတော့က activate ထပ်ပြီးပေးထားကန်နေတော့အရင်ဆုံး shut down ချခံလိုက်ရပြီ Yellow Flash သူနဲ့ဒီတိုင်းလေး automate ပေးပြီးထွက်လာတယ်အတီးတာ cycling ကြီးကတော့ရှိဘတ်တယ်ပြန်ပြီးဖွင့်ကျင်တယ်ကန်မရှိတော့ဒါပေမဲ့ ZP ပေါ်လာမှာတောက်ချောက် tower တစ်လုံးချုံနေနောက်တစ်လုံး Okay မီမလားရောမီရဗျမီတယ် GG he's just going to commit onto it one Yeah. last shot Zippy gets it Falcon Esports Rex သူနဲ့ damage တော့ပေးရအောင်နော် KD ဒီတာ cycling ကြီးကနေထွက်ရမယ်ဒီလေရတော့တော်လေးတိုက်နေအောင်နော်record ပြလို့ကောင်းတယ်သူ record ပြမှလည်းပွဲရပိုးမြန်တယ် KD သူနဲ့ Justin ပေးတဲ့ Justin ကပြဿနာဖြစ်နေ Justin သူပြန်ပြီးထွက်အောင်ဟောဟေ့ကြာကောင်းလိုက်တာကြာမိုက်တယ်အောင် save ထားတယ် share ပဲ I mean, the name of the game here. အဲ့ Melita ရဲ့ပြဿနာအဲ့ဒါပဲဒီရှင်းရတယ်နဲ့ခက်တယ်နော် space for Zippy. Yeah, sure. As long as အာတခြားပြောရတာ he's gonna get the split push going. And Yes, sir. you have a lord permanently in one of your lanes. ဘရိုးဝင်ထပ်ပြီးပြီးသွားပြီ Zippy is just providing that kind of pressure, right? Even using that inspire. Like if he sees inspire, it's on cooldown. Just for the second turret. So Rex တော်ကောင်းနေပြီ to me that he does not want to engage in ဒီတော်ကောင်းတဲ့ record ကြီးပြအဲ့ဒါတော့ on air record ပါနော်တော်အဲ့တော့ KD Iron Off နဲ့ 2 man ကိုကောင်းကောင်းပေးလိုက်တယ်ဒါပေမဲ့ Justin ကျန်းလေးပဲပြန်ထွက်လာအောင်နော် AAC လေးပဲအဲ့ဒါဆို Shadow ကြီး 3 man ဒီတိုင်းပေးလိုက်တာအဲ့ပါရပဲတော့ငါတိုင်းကားလေးဆို Shadow ကြီးပုံနေရောယူတာဒါပေမဲ့ Zippy ကတော့တော်တော်လေး fan မင်းရှာနေတယ် level 11 ထိဖြစ်နေပြီ Hey man သူ even in our rank သူ့ live ပြီးထိန်းရလဲခက်နေဘယ်နည်းနဲ့အခုမှ level 11ရောက်တော့ဒီပုံစံတိုင်းမီရောက်ပြီး fan မယ်ဆိုရင်တော့သူတို့လည်းပြဿနာတက်မှာ quad shadow over ကန်သူနေနဲ့ Shadow ကြီးတော့မရှိဘူးသူစီက fast hands getting onto the လက်ရှိလက်ရှိဆုံးမရမယ်ပေါ့နော် from Ken well played there Falcon Esports တပီဝင်တော့ကထပ်ပြီးပြီးလာတယ် hands on the lord but ပွဲချင်း9မိနစ် item 3ခွက် so well တော့ကဘယ်နီနဲ့ item နောက်တစ်ခွက်ထပ်ပြီးတာမမြင်ရသေးဘူး But look at the earth shadow. ကြောတော့ကြာလာပြီဟုတ် joy မဲ့ဒီတိုင်းပဲပေးလိုက် oh my god နဲ damage ရှိမို့ ZP ရဲ့ damage ကိုဘယ်သူမှမခံနိုင်ဘူး pops into ဘယ်လိုက ultimate ဒီမလား purify တော့တုံးထားတယ် oh no Benny စပိုက်မဖြစ်ဘူး Benny ပဲထပ်ပြီးလိုက် iron off နဲ့ 3 man တော့ပေးလိုက်တယ်ဘာမှမထူးသားပါဘူး oh yellow flash တော့ကွာတော်တော်လေးဟောနေပြန်ပြီးထွက်လို့ရပါတယ်မဒီတာရှိရတဲ့ he doesn't even need help he wants to stay there that's his domain now တော်လေး space ပြန်လာသူတို့အနေနဲ့ခုနဒီကျွန်တော်တို့ ZPO space ပေးလိုက်တာမားတာနော် နဲ့ AC fan လို့ရပါတော့ကောင်းပါလေ At this point, the Lord has yet to be called out. It eventually does. But it looks like Mythic Seal has complete control of the map. They can start choking out resources from Falcon Esports. The entire jungle is unsafe. Level 14 point 7 It's really hard to come back. But the only way is that magical fight that they are dreaming of. I'm offended into multiple PX7 landing a dominator descent on the back line. We're going for, and it seems as if they milk. As of now, unable to find that farm. Unable to find that farm,
and still does not have. ဒီကultimate ကြီး PH7 တော့ရတာ PH7 သူနေဒီတိုင်းသူ့ရဲ့ Lux ultimate ကြီးဒီတိုင်းကုန်ပါဘာမှမရှိ looked like it was Oh City Oh my god PH7 ကိုနိုင်သွားပြီကောင်းလိုက်တာဟဲ့အောင် Royal Mate နဲ့ City ကိုပြန်ကြည့်ဖို့ plan ချအောင်နော်အဲ့လိုအဆင်မပြေ Royal Mate သူကထပ်ပြီးပေးရတော့မယ်ဒီသူနေမတက်ရချင်းအောင်မရှိလာခစ်တယ်အောက်မှာခံရတယ်တာဝါတောက်လျှောက်ကိုခိုးနေရတယ်ဟာတော့ share ကိုထပ်ပြီးပေးလိုက်ပြီဘယ်နည်းသူနေ spike ဖြစ်မလား Oh my god spike တော့ဖြစ် SPI အော်ဒီတိုင်း base ကိုရိုက်သွားတာဟဲ့အောင်ဘာမှမလို့မလုပ်ချင်မရှိအောင်ကိုကျော်နဲ့ game 3 ထပ်ခုံလိုက်အောင် somebody Mythic Seal is just kind of pushing that that factor of alone for Zippy, man. It's like, and I know I heard you say this earlier, like you don't know, like, is this just a Zippy thing? Is this just a Mythic Seal thing that they're trying to bring this to the forefront, if you will, in this meta? Well, if it works for Zippy and it's worked 2 games in a row, like why not? Well, why not bring it? Because even if the hard card is used on Zippy. It makes it even more difficult to take care of. You have all this, utility that you can throw at them and set things up. So this is going to be interesting, Mirko. I know we're having in for game number 3. Once again, we'll see if they extend this series with a 3-0 record with another Mia pick here for Mythic Seal, or if Falcon Esports bring in this Maybe this is the answer here, man. Maybe this is part of the equation for them to solve. Heavy CC, a lot of sustain as well for them with the Gato Kacha. Lolita, Zippy သူနေရထုတ်ထားတယ်။အဲ့ပြီးမီယာတော်တော်လေးစွမ်းလန်းနေရပါတော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာသိတယ်။ကွန် Kidix ဆက်ပြီးထွက်ထားတယ် or will he go for the revitalize just like the Hanabi, right? Usually it's the Hanabi plus the Lolita with the revitalize HP and ဒီဘက်က Benny သူ့ရဲ့နတန်လေးကတော်တော်လေးကောင်းမယ်လို့ကျွန်တော်ထင်တယ်။ဟုတ်လို့ဆို But it's not an answer နတန်လည်းကာဝပေးနိုင်မှာအဆင်ပြေပါအောင်နော်။သူကလည်း shut down ချအရန်လွယ်တယ်ပျော့လုံးတယ် Bruno go up against the Mia won that with the Lolita ဝင်ထားတော့ HP တော့လောက်ထိတက်ကောင်းနိုင် a hero that is significantly weaker in the early game level 3 Drugs and yet that's the Inspire Mia winning out in the lane အော်နိုင်တော်တော်လေးကောင်းတော့ Drugs ရသွားမှာလား Yes Drugs နေအောက်လာ good steal over from Dax အဲ့လိုဆိုအဲ့ဒါအရန်တောင်မှုရှိအောင်နော်တာတယ်ပတယ်တာတယ်ပတယ်ရောက်တဲ့အချိန်ကဆက်အဲ့အတူလေးပေါက်ထားတဲ့ retreat ကအရန် It's really scary how early တော်တော်လေးထောက်ကူပြ you can be that big of a threat even with just the Inspire alone, right? Like in the 1v1 matchup for most of the goal laners, Hello Flash he's going to have some of that upper hand that you can work with. I'm not really sure how Benny plans to approach this other than just hoping that the team supports him through this, early, even the early game. If that means then, visiting that goal lane once in a while, trying to at least put pressure on Zippy so he's not just kind of like, freely hitting and then proccing the Warcry emblem as well. That's what they're going to have to work on here. And as they get ready for this first objective coming up in just a little bit, these level 4s are going to be crucial for Falcon Esports if they want to answer this. So Turtle's already up. They do force Zide off of this, but it looks like they're going to try to make a play here too. I mean, it's the same thing. Look at the bot again. ပြစ်တယ်အောင် Inspire ပြစ်ပါရအောင် Inspire Benny gets zone, same story, but this time he's actually going to go for the clearest. Already helped Yellow Flash earlier to get level 4. Dax is level 5. A significant advantage. Right. Oh my god. Drugs သူနေ Ultimate တော့3လိုက်ပေါ့နော်တာတယ်ပတယ်ဖွင့်လာကျွန်တော်က Ultimate ထပ်ပေးထားတယ် PH7 City ကို shut down ချလိုက်တယ် Royal Mate သူနေ Yellow Flash ကိုလမ်းမကြည့်နဲ့နောက်မှာခံပြီးရ damage ကိုဘယ်သူမှမခံနိုင်ဘူးဗျသူနေ Drugs ရဲ့ damage PH7 damage ကိုလည်းရှောင်းတယ်သူနေ Yellow Flash တက်ပြီးပေးရမလားတာတယ်ကဘယ်သူပေါက်တော့ Drugs နေလွတ်လွတ်လပ်ပေါက်ပိုင်ခွင့်ရှိရတယ်အတွက်ကန်ဘာမှလုံးလို့မရအောင်ဘန်းပါရမယ် Nice GG Drugs plus space အများကြီးပေးသွားကျွန်တော် falcon ရဲ့ဒီပွဲမှာအဲ့ဒီလို space ပေးသွားတယ်သူနေတာတယ်ပေါက်ရပိုပြီးလွယ်အောင်ပေါ့နော် Justin သူနေ import ထပ်ပြီးပေးရင်လိုက်ရပြီ GG Drugs ultimate ထပ်ပြီးပေးလိုက်တယ် Justin ရှောက်တောင်းချခံလိုက်ရတယ်ပေါ့နော် Alice ပါတက်ပြီးရှောက်တောင်းချပါလား Nice no ကျွန်တော် City ကြောက်ဖွင့်ထားတယ် Justin သူနေ blue ပါထပ်ပြီးပေးရတော့တယ်တိတ်တော့မကောင်းပါဘူးအခန့်ပြောရပါအောက်မှာ Zippy နဲ့ Benny နဲ့ Nice Zippy ကိုသွားတော့မစတင်ဘူးနော် Benny နဲ့ early game မှာသူနေ item ကွန်းထွက်မှစိုက် Yellow Flash can actually respawn and join the team. ခုန Yellow Flash ကတော်တော်ကြီးကောင်းသွားဗျာ Did I not say this Ryan က in the draft? Yellow Flash ကိုတော့ရှောက်ကပ်ပေးထားတယ်ဒီကန်ကိုကာဝပေးလို့ဆိုပြီး Benny သူနေနဲ့ပယ်တာတက်ပြီးသွားတယ်လာမယ့်ပတိမှာပြည့်ရဘူးညံပဲပေါ့နော်ပြောရတော့ Yeah, damage ပူထွက်မယ်နှစ်ကနေထွက်မယ်ပြီးထွက်မှာပေါ့နောက်ထပ်တာတယ်ပေါ်ပေါ်ခုနလေးတက်တာဆို15 second ကြာက Angela အနေနဲ့ဘသူ Angela နဲ့တန်တော့တန်တယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့ဒီဘက်ကနည်းနည်းလေးဘယ်လိုပြောမလဲ impulsion ပြီးမှတိုင်ဂရိကပါဒီအဲ့ဒါကိုဝုံမိုထပ်လိုက်မယ် PH7 တော်တော်လေးကောင်းနေ Ryan ထပ်ပြီးတော့ပုတ်ပြီးလို့ရတယ်နော်အော်ဆို
So, you know, once Ryan again, Made Falcon Online Esports, not great for totally them to ten get the objective, we great are for the them mega. to go and Allow get these that team yellow fights flash in the Fana early slash game because they don't want and this to to survivability be how it meme. has been the past, 2 The games 5 at man this debate point. pay They we need to be able to hit their power spike Eat sooner than Hanabi later. Bana Lam And City right now, they're Hanabi at least trying to keep and things the even Lolita with in a that 20 little bit of a corner. lead that they Polama built Rolly up. by the Piano. They got to be able to maintain Yeah, that, all hold I'm things Piano, together. John You're 30 seconds away from the turtle here. and he did And for the you. problem with this also is when Let's this be lineup is built up for Mythic Seal. 0-0-0 These turtles are going to get even more difficult to take because of the fact that Ryan Mate to the nature on talking about no. he's fine. Can Still has vengeance drugs as well. to the But, blood laws, again, dealing with the sustainability. Rolly So one of those survivability first items has to also be picked up before obviously this, damage below these him. turtles Ryan get Mate out of to hand. the oh my Is god, up there can too. blue bell There's like the Fantasy sweep. Tabby like Guardian and Tabby Trot AC where here. Avatar to escape doesn't even need Fantasy the and Guardian vengeance. lay like To blue escape, bell it got seems Tabby it's just gonna pounding be a but trade here, nice. at So the space Falcon can Esports I know move where they Ziddy have to the space team. Wait a I free minute. plan on Never China, mind, right? he's Yellow actually flash looking now for got the Tabby text. like a Now drugs in Russ it. getting the Retribution stun of power like over some Dax. tag rain bush So, one man episode yellow of flash Live could is beat pure her. alpha into the Just in eternal dress guard. guy in some Justin. GG like that, no? Zane popping in to revitalize. GG Boyle just look in there, really, but really them second shut down low. check. And Zippy a to the holding pillow so polarization simply mala defenses. 5 So their man jet she gets stack bursted I down. so I'm With try the Falcon yellow on the flash. hard guard, Ryan be they're a damage pretty and somebody damn pure mala. vulnerable. Nice Good GG decision. revenge. Zippy Oh picks my up god, a yellow flicker flag and a Tabby shut down check. terrifying Drugs to to the help Zippy. Royal Milk get Double that plan channel. double. No Zippy back Spirit then. Alpha One to of the Zippy front. what be oh Zippy my god, hey, unable Zippy this got time shut down around, check getting and sliced Zippy. down by Dax on the To the Alpha. two more at the but I'm low me Okay, out. I do a child Falcon yeah, check that. Esports, as we were just saying, they're Down going like to be that, able to yeah. go ahead and contest again. Just that stay to the come on sustainability more that was that's gonna come anyway. through from Mythic Seal. They found it. ခုနပွဲမှာ I was Justin actually ရင်ဆုံးကြာ surprised တာ to ကြာ hear. ပါ I ချင်း know မှာ I heard the ဇီပီကဝင် reaction ပြစ် in ဖို့ your လောက်တာ voice မနော်သူစီမှာ damage က when မထွက် Mythic သေးဘူး Seal ရဇီပီပြစ်တာဟိုဘက်က traded ဘယ်လိုပြောမလဲ out, ဇီပီဖေးရလားထင်ရ the way အောင်းမနာ the previous skirmish went, but they actually မပြေသေးဘူးဒီ got ပုံစံနဲ့ in the range of မတ်တက်စီး fighting နေတယ် that ပို့ပြီးတော့ fight လိတ် around ကင်း the တိုင်ပြီး turtle ဆွဲ pit, မရအောင် and then they got ဟိုဆိုဒီဘက်က extremely နက်တန်ပြီးတဲ့ punished pressure for ကို it. ကောင်းကောင်းယူခံ Even အောင် with Zippy, ပြောရ Zippy တော့ wasn't sure if they were going to fight that or not. You watched him in that, the way he approached that positioning, he was really တန် hesitant. သူတွေ And တဲ့ then he item ended မ up နက်ကပြီး backing သားတ off ကွက် and ပြီး then သားဒါ getting နှစ်ကွက်မြောက်ထပ် caught ပြီးတိတ်နေပြီစ from ပီ that re-engage, အစကလော especially ပြီး from သွားပြီ Dax သူနေတယ် with ဘတ်စကာ this ဖြူဒီ alpha. တေဘုတ်ပလန်ချတော့ဒါပေမဲ့ dress ကြီး Some ရောက် great လာဖြစ်အောင် response here, ဒီ even နဲ့ဘက် looking ကို at the items, they're ပါ starting ပေး to လိုက်ရ work on နေ those စရာ second နှစ် items မျိုးစရာ fall into ဘယ် place နီ here ဘယ်နီ for မှာထပ်ပြီးလိုက်လာ Falcon. နောက်မှာအဲသူနေနဲ့ This is Mythic Seal now at this ဒီဝန် point, လေး first ဖြစ် time တာ in ဒီ series ဘ where လူး they're ဘောက်က kind of အခြေအနေ like, မ oh, ကောင်းဖြစ်နေဘယ်နီနောက်ထပ် how item are က we ပြီး going သွား to be ပြီ the ones to adjust from this? Are we? Did we get a little too လူးဘောက်ကတော့ overzealous ပေါ် with လာပြီ maybe ခံသူနေနဲ့ this လူး early ဘောက် game? ပြ Once နိုင်မလား again, dress this kind of pressure ပြီးတယ် lineup that Royal they Mid go with ဘောင်း is တိုးပြီးတော့မ a လား trail nice that Falcon ကွက် has. တီပဲဟဲ့အောင်နောက်မှ Lolita ultimate ကြီးလာတာ Type Rain Potion 1 man စစ်စစ်ပြလွတ်သွားပါသူ ultimate သုံးပြီးတော့ Royal Mid စပိုက်ထပ်ပြီးဖြစ်နေပဲကရုက2 man ထပ်ပြီးပေးထားတယ် PH7 ပြည့် damage ကမခံနိုင်နှစ်တန်ပြည့် damage ကို Zippy ပဲထပ်ပြီးမခံနိုင် Oh my god Zippy သူနေနဲ့ပြစ်ဖို့ဆိုရင်အသက်ရှူလုံးဝရှိတယ်ဒီဘက်ကနှစ်တန်ပေးတာရနေတာမဟုတ်ဗျာ damage က Trophy နဲ့ပြစ်တာ Oh, ဆို I တော့ don't know, man. I think this Double one, damage now Falcon ကြီးကိုထွက်တာ Esports is looking to get some revenge on those 11-minute games. ပွဲချိန် They 6 မိနစ် might ပဲ be ရှိ looking တယ် to သူ get တို့အနေ an နဲ့အပေါ်လန်တာပါ 11-minute ပေး game ပြီးသွားတယ် themselves, second so တာ at ပါ least a sub at 15 ဒါ for တဲ့ဘက်က sure. လည်း So easy third ရအောင် turtle ပါ is going to be worked on and ကိုက secured 7.6 by ကဂိုးလီ Dax 10မိနစ်ကို after ဂိုး a 1 game လေးနဲ့ huge စိုက် team ကုန်နေ fight နဲ့ once again. အ And မီယာပက် that's အောင် just လား the ဆိုရော beautiful လက်တီနဲ့ combination ထိုး of တဲ့အတိုင်းထင်တာ implosions and that eternal guard. And even the Pitching Avatar on and so Guardian, man, whether that's used Go or ahead, not, just the implosion Eternal Guard is enough to right now But keep I'm not good Mythic at Seal from even walking up. ဒီပုံစံ And so တိုင်းဆို that တော့ is ဘန် just ကိုနေနဲ့ a survival တော်တော်လေး huge နှိမ့်သွား check, လိမ့် I would say, in the faces of Mythic Seal and how they're going to approach the ဒီ rest of this. ဘာ You know, I ရီ think when we radiant မှာထပ်ပြီး consider ပြီး how သွား much ဒီဘက်က time they need ပြီး to တဲ့ magical buy damage ခံနိုင်ဖို့အတွက် to ပြေးစေ possibly ပြီးတဲ့ turn this magical damage around ဘန်နီ because ပြီးတဲ့ they're so magical far damage တွေခံ behind. We're talking ဘယ် about ဘိုးစ 8,000 ဘန်နီက gold တော်တော်လေးကိုနာတယ်ဗျ 7.5 တော့မ minutes ခံနိုင် in. ဘူးနော် You know, ကန် that's သူ pretty နေတဲ့ much နောက်မှာ shut စောင့်နေ out နော် of ဘန်နီ this လာ portion ဘန် of နီ the ကို game. ဘန်နီကတော့တွေ့တယ် Oh my god ဘသူ shut down City shut down ချခံရတယ်4 man တော့ပြီးသားပဲနော်ဘာမှလုပ်လို့မရဘူး drugs သူနေနဲ့ On the other side, ဝင်ဝင်ထက်ပြီးအားဖြည့်ထားတယ် PH7 သူနေတပိုင်းထက်ပြီးထည့်ထားတယ် Justin ဒီတိုင်းပါပဲ Angela ရေး and it's a တဲ့တော့ခေါင်းကတော့ 1v4 clash ပို့ဆိုတော့ဘလို့မှစဖလီကာပါထပ်ပြီးပြီးလိုက်တယ်ဘလို့မြန်
survive ဖြစ်မလဲဆိုစဉ်းစားလိုက်ရင်မသိပါဘူးเนาะကြောက်နေ utilizing the flicker to try Oh, to drugs buy နဲ့ some မြင် time မှာ to တာ give ဝါယူ Zippy လိုက် at တယ်အောင် least နှမျိုးစ some ရာ more time to go for Bit a tower. turret up top. But the trade အဲ့ဒီ second tower certainly Zippy isn't သူနေ what ပေါ်လန် we push hear လို့ nice ပလန် here. ချနေ Not ပေါ် only ချင်း these 9 folksမိနစ် will be able to get a second team tower sweep တလုံး in မှ the မကျန် mid တော့ဘူးเนาะ lane, tower in the grow bottom ဖြစ်သွားပြီ lane, and 2 whole kills for themselves. And Felix တွေးတာ they're Tiger gonna be Impulsion able to ပြီး find မှလား Zippy. No Gotta be No wise with your Zippy ultimate. or အဲ့ဒီမိတ်ထပ်ပြီးလိုက်ရပြီ Runs the other တော် side. ချီကီတော့ဖြစ်တယ်ဗောနော်အော်ဂရဂကထောက်တာကွက်တီပဲဟောင်းအေး Zippy Royal Milk reads him ကွက် out. ကြွရွှေ့တာ And he catches him. No ဟောရတယ် purifying တိတယ် anymore. No more ult for Zippy. Brian Mint
they've had Oh, we enough know, of this yeah, Mia, Ziggy man. tao lại được không? You know, they're having enough. They're gonna jump right into that bush. Benny Even đi with tao the lại opening vậy, taken, cho so nó this bây is giờ also ship gonna mình be a cố tier ngoài 2. 9.7 cái goal Falcon lead. Esports are looking to get these Một holy phê con shields eSport down này and nè. work on these base turrets Anh now hai fly hai sử already dụng, con ngô at kiện tới đâu. almost the Còn mấy tên 9 xí thế minute nhỉ? mark. Lord will be up here in just Tôi a am nhé bit. bùi ông lại rồi piano. And that's definitely going to be a free one now that they have this massive Benny tụi này gold Holy lead. I mean, Crystalပြီး Benny သွားပြီạ. picking up the Holy Crystal at this point in the game, 9 minutes Probably in, damage ပြီးတော့ hasn't မှာ really had to ကဲ do သူ too တွေလည်း much. ကတ်တူးလေးရှာနေ You ရ know, တယ် he's အဆင်မ gotten a ပြေ couple ဘူး kills ခံ and ကြီး assists himself, but really he's just been able to farm up. ဟိုက Okay, တ could သိ be န်း in လုံးရက် trouble. ကွက်လိုက်ကြီးလာရိုက်တော့မှကဲအောင်နော်ကဲ survive ဖြစ်လို့လွယ်ပါတယ်ကဲဒီလိုနေရာတွေက From the flowing blood, Kid ပြရလားသူ X ရဲ့ skill 1 off လေးနဲ့ freaking ဝီ seal ဆို can ပြေးရ actually လွယ်တယ်လေ should be out. Yeah, with the flowing blood, Okay, the he's blinks here. Kể ra getting lỗi it ya out, thoát lại but bữa chỉ Falcon cố mình Esports lo. should be Oh able my to god. utilize that to say, Okay. all right, you UV can list. run, man, but the Lord is in the bottom side of the map. What do you do in this situation, right? Like, you have to ဒီ think. တော့အဒီမေဘတ်အော်ရမလားဆိုရင် Good attempt there from ကျွန်တော်လိုလီ Zane, ကနေ A for live ထောင်း effort, ကြည့်အောင်နော် but, city နဲ့ you know, when you're က down တူလေး this ရမလား much, you have this kind of Routine. lineup that, you know, wants to extend the The team beat. fights, but now you're in a ကျွန် position တော် where ကောင်းလာ it's တယ် such ငါ a ဆို shut down ချ massive ခဲ့ရပါ economic ကိုနေရပြီ deficit that you're not ဒီ going to ဟို extend ပေါ်လာ any တဲ့ team ကို fights. Like, ကြီး you're just ခင် going ရ to ပါ get blown up. Even Zide, you saw what happens with the implosion of the Eternal Guard. Like, it's just too much. You're overloaded now for Mythic Seal. လော So ရမေကနေ we အမ have to ဆော့ပြီး look တက် at, လာအားရ can ပါ they ရပဲ actually clear this push in with the first, you know, the first တက်ပြီး Lord? ကြည့်ကြသေးရအောင် Can they handle the waves coming in here too? Because Falcon Esports is surely going to force a fight. Anytime a Gatakacha โอ้ย is there, they city want to city dive ဒီ in တိုင်း the ပြင်မှာ face ဘာလို့တာလဲ and even follow it up, or you know, တို့ vice က versa reverse with the နဲ့တော့ shut implosion down ချ here. ဖို့ So လွယ်တယ် that's ဘော a နော် lot city for ကို Mythic Seal to deal တို့ with. ပွဲချင်းနေ They နေ might ချာ be drugs facing off a ဒီစီပဲ quick သူနဲ့ဘယ်သူ game ကိုစားရမ loss လဲ here ဆို as ကြည့်ရ Falcon ဝါဒုနဲ့ Esports ချောင်းနဲ့တောက်တောက်ဆို preps ရင် and ပြေး gets တော့တယ် ready for the base push. ဟမ် 11 minutes the timer Benny was B ရဲ့ for damage ခံရ game ခံရ one မလား and ကဲ game 3 two. ထောင်းနော်ဒါပါတော့ဒီတိုင်း Esports မ trying နေ to beat the clock. interview ဖွင့်ပြီးပြတ်တာဆိုဘယ်သူမှမ Game ခံတာ number 10 minutes in, 13 seconds, counting down, so the Lord will be brought back in Yeah, they were towards that Benny. bottom side of the map. It actually လူစင် does ကောင်း help ကောင်း Falcon အာဝါတော့ Esports ဒီတိုင်းပဲဗျဘာ set မှ up လုပ်လို့ another မရဘူး wave. ဒီဘက် Three This base is- turrets already. Like emotion 2 man ကတော့ကအဲ့ဒီမိတ်ထပ်ပြီးကြားလာပြီ KDX Straight into the တက်တော့ hands of the Guardian and the shove. Zide. survive တော့ဖြစ်သွားပါတော့ခံရင်းနဲ့ကတ်တီးလေးနဲ့ Zide with an inspired အော် and the ultimate ကြည့် gets အောင် city ပါ caught ထပ် right ပြီး back ပေး to the လိုက်ရ spirit ဗျ of Benny B ရဲ့ Alpha. damage ကိုဘယ်သူမှမခံတာဗျ And yes, မြာနေတဲ့ they do. မတည့်ရ Falcon ပြီးတော့ပြစ်ချင် Esports တာမရှိဘူး retaliated in GG game ကျွန်တော် number တို့ game 3 3. ကျွန်တော်တို့ Get in the game ပဲကွန် e-sport under နေတဲ့သူ 10 လိုချင်တဲ့ပုံ minutes စံ and မျိုးယူသွား Benny မှာနော် gets a maniac to put the ဒီရ cherry ပစ်ချင် on ဟောဆို top. တော့ Falcon အော်ပြီး Esports တော့ finally on the board in the grand let's go နောက်ထပ် finals game တစ်ခုထပ် of ပြီး the ခေါ်မယ် M6 ပတ်စံအခြေ Myanmar မရှိတော့ qualifiers. let's Gonna ask Zippy. Zippy Uni that actually question in mo the phone winning. grand finals. Nice. Irithel Zippy. Hasn't he shown you in the last After 3 we are, games Zippy, that Papa he's Mila a Zippy, real oh. player? နှစ်တန်ဘန်းသွားပြီ Not ကလောက် sure, လည်းဘန်းထားတယ် funny ဘန်းထားတယ် Yeah, ကျွန် I တော် don't chip know. လည်းဘန်းထားတယ်ဒီဘက်မှာ Do it again. Harry No. It might No, be. no, no, no. It might be nice. Why are you such a Mia hater, man? Could you imagine Zippy just locks it in the entire series? Doesn't matter. If we go 7 games, it's 7 games. Rafaela oh my there's a god Rafaela. okay Okay. Hey. Okay. တွေ့ရတော်တော်ကြာပြီ I was Rafaela talking လေးကို about this earlier too. This is what we saw yesterday, man. Are they going Irithel? Let me ask you, Zippy. ကဘာတင်မလဲ Are you going Irithel? Bruno nice Oh, ဘာထထုတ်မလဲ Bruno would have been a good choice. Mia forထုတ်ပ them လိုက် to ဗျာ take, right? Bruno နဲ့ Mia နဲ့ Yeah, ကုန်ဖို့ good deny pick there from Falcon Esports by taking away the Bruno. So, I mean, honestly, right, Naisu, it's not a bad pick to go for Mia. Like, there's no one that can really actually. Are you trolling me right now? I don't know, man. I mean, the, Kid I think the eggs. safe choice would be Apa carry, pun right? plan The safe channel choice kid has got eggs. to be carry with the high Ini ko lows ba and thau bu alpha le. in here. Drugs နေ And တော့ the သူ juices, alpha to be တော်တော် fair, လေး you ကော want င်း to တယ် just have some shred and ooh, CC okay, that CC nice getsလာ through တယ် and ဟေး stops the Mia, right? ဒါကဘာထုတ်မလဲ Ben ဘာ didn't ထုတ်မလဲ do ဘာ too ထုတ်မလဲ much. But even as the carry, ရထုတ်လို့အစင် you're ရော gonna ပြီ have မလား to really CC be smart with vengeance your ဖွင့်ထား ultimate မီ to က just ဘာမှ try လုံး and လို့မ hit ရ the ဘူးဗျာဒီတိုင်း enemies ထိုင် there ကြည့်မရှိ for the CC. I wonder if they want to go for. No. Oh yeah. Oh, I was about to say it. If they want to go for the Ixia, Ixia, nice. to counter the Bruno and then go for the team fights because there are no dive okay picks. But CP နဲ့ I even doubted အဲ myself မ with ခီး the ဘူး Ixia, you know, ရ saying မရှိ the Ixia's ရ name. ကဲမယ် Those brush they decide damage to တွေ go ပေး for လို့ it. ရမယ် Okay. Ixia Kaya is a piatan na good raw. lane Wala, against the ito, Bruno. mahal, This no? is one of the matchups against the Bruno that actually wins. The other one being Mia because we saw it earlier. Yeah. But the CC stopped that Mia pick. So, you know, you go with the Ixia. This is တော်တော် still ကောင်းသွားတယ် very. ကြည့်ကြတ Anytime ယ် the Ixia pops up, တက်ပြီးအလုပ်ဖြစ် still very glass cannon. You know, you're going for the obvious setup with that full barrage and to, you know, also rely on the fact that you're going to be
be relying on the speed that's there for the Rafaela, that sustainability. But this could actually be a pretty deadly death box. You know, real world manipulation with a full barrage, especially if
Follow draft team. Falcon Esports are looking for those fights I and think setting them up because of the totally Warriors draft to pathway. So this might be enough to for them go ahead and counter into that against Falcon Esports. We'll see if it's enough. There's also going to be a revitalize for each team here. Obviously, for they got a contra this time around, revitalize and Hylos running it as well. So for Mythic Seal, they're going to have to make this work this time around. Rafaela once again here for them as they get prepped and ready. Game number 4 right now. Falcon Esports are looking to take it to 2-2 in this best of 7, the grand final. Level 1 emblems, setups here for all Bruno of them. Look at this again. Bruno Tamla Ali game. Level 4 ရနောက်ပိုင်းတော့ Hixia ဘက်ထဲမှာပိုပြီး damage တွေပေးလို့ကောင်းတယ်အဝေးရနေပြီအဲ့တော့ဝင်ပြက်စရာမလိုဘက်ကစုနေ player 9ယောက်ကိုအဝေးရနေတယ်လန်လန်စားလို့ရမှာ Royal မဲ့သူနေနဲ့ Ali game နဲ့တော်တော်လေးကို Yellow Flash နဲ့ဒါကိုအတူကနေချနေဒါပေမဲ့ Yellow Flash နဲ့ Royal မဲ့ကတော့ပြောင်း Rafaela is going to get them. ဒီလိုတွေကတော်တော်လေးများတယ်ပေါ့ CC နဲ့ကတုကကဆိုတော့ rotating forward as well. The stun coming down, not going to be able to connect. Yellow Flash walking up Yellow as well. Flash နဲ့ပဲရတာပဲ Retribution from both, but Ken ဒီတော်တော်လေးတောက်လျှောက်လိုက်ပြီးတောက်လျှောက် Drax နဲ့ Yellow Flash ရမလား ပိုတော့မရှိသေးဘူးခံသူ့ရဲ့ Germany တော့ဝင်လာပြီ Oh my god City နဲ့ First လာ KDX ကိုပါကင်ဖောက်ပြီးလိုက်တာ GG Then Zide. It is P7 trade at the end. Yellow Flash for Kid X Ken. Okay Ken သူနေ Oh my god damage ဝင်ပြအစမြည်တော့ CC ကတက်ပြီး shut down ချလိုက်ရ Drax နဲ့ level 4တော့မရောက်သေးဘူးနော် Justin ကိုရမလား No မရတော့ဘူးဗျကောင်းလိုက်တာ Benny နဲ့ CPU ပြည့် damage ကနေတာပေါ့ Benny နောက်တစ်လုံးဆို what a bloodbath တော်လေးကောင်းတဲ့ battle လေးဖြစ်သွားတော့မဟုတ်ပါ we saw in the previous game too they want to ဒီ fight out အစင်ရောပြေမလား KDX သူနေနဲ့ stand လို့တော့ရသေးရဲ့ P7 မင်းနာတော့လောက်သေးရပါတော့အစင်ရောပြေလားတီးဦးမလား nice oh မတီးတော့ KDX သူနေလောဘကြီးကကန် shut down ချတာခံအောင်ပဲ Justin P7 ပြေတော့ပြေးတင်တယ်ပေါ့နော်ကောင်းစားတယ်နော် Benny သူနေတဲ့ ZBS space ကတော်ခံနေရတော့နော် they want to fight it out this is kind of what we expected but Mythic Seal you know still keeping things relatively even I would say in terms of economy but this all happened before the first turtle that's the crazy thing like there's 6 kills in total on the board before the first turtle and it's all going to happen again they are prepped and ready for this fight now couple level 4s still to look for. Justin finally gets that real world manipulation available. Jax will go ahead and start the turtle. Yellow Flash just part of this front side. Look at mid lane again. They got to contain Ken here. Crimson Beacon already with the Drax 2 meter ပြီးလိုက်ပြီ connecting over to Ken. Yellow Flash ပါအော်အဲ့ဒီပဲထွက်သွားတာ to keep him alive and Yellow Flash will be forced to use the avatar to back away defensive avatar game 3 ရောက်သွားပြီ Seal losing out in the first turtle. And the pattern is for the series, folks. Whoever gets the first turtle ends up winning the game. That's the pattern right now. Zippy ရထားတော့ spoiler တွေ့တယ်ဘယ်လိုဆော့ရဆိုမကြည့်ရသေးတယ်မလား Zippy သူတွေထပ်ပြီး shut down ဆွဲကန်လိုက် Benny Zippy ကိုသွားစနေပါတော့ PH7 တော်တော်လေး pressure ပေးနေတယ် Zippy က spike ဖြစ်နေလို့မပြအော်ကောင်းလိုက်တာဟဲ့အောင်ကြီး Justin နည်းလေးဆော့လိုက်အိုးရော real manipulation ကွက်တီပဲ Benny spike ထပ်ပြီး PH7 တော့ပေးရမယ်တွေ့ Rafael အဲ့ဒီမိတ်ထပ်ပြီးပေးလိုက် GG အော်ကျွန်တော် Benny ပါရသင့်တာဗောနော်ဒါပေမဲ့ Justin အဲ့ဒီမိတ်တော်လေးကောင်းတာ Benny နဲ့အိမ်မပြန်သေးပြ Goku တွေလိုနေတယ်သူနဲ့ KDX ပေးရဲ့ cover ယူဖို့ plan ချနေဗောနော် Provide some safety for Benny to soak in this wave. Dude, I'm so surprised Zippy actually survived all that. You know, I think did he get a little heal from the quantum charge? Is that what happened there? Like, he was able to, you know, get a little bit of health back and KDX ကောင်းတဲ့ space ပေးတာ Drugs သူနဲ့ level 6ကောင်းတယ် Can သူနဲ့ Robert လေးတော့ကြိတ်နေတော့သူ Robert လေးဒီဘောကမဆို Can တော်တော်လေး space ရနေ Benny သူနဲ့ score တော့ပြီးသွားပြီ Justin P7 အဲ့လို Luigi King မျိုးသူတို့ back သွားပြီတာတန်နောက်ထပ်50 second 50ထွက်တော့မှာ Can နေတဲ့ Under strike ထပ်ပြီးပြီးသွားပြီတော်တော်လေးစင်ပြေ line လန်နေတယ်နော်သူကကျန်ဖုန်းနေ so you know no one's got a clear advantage just yet right မဲ့သူနဲ့ Hasclaw ဖြစ်တာကျွန်တော် Y Ace Drax နဲ့တက်ပြီး Y Ace တက်တော့ထပ်ပြီးပြီးသွားပြီ Benny သူနဲ့ level 5 ZBB ရဲ့ pressure တော့တော့ခံရမှာဗျZB automate ထပ်ပြီးပေးလိုက် real manipulation oh my god Benny ကိုဘယ်လိုများလိုချင်နေကြအောင်သူတို့နဲ့ 2 man KDX ပါထပ်ပြီးရတာ GG Drax ဒီဘာမှလုံးမရဘူးအပေါ်လန်တာပါကိုရှိခွာပြီးတာဝါထပ်ပြီးပေးရမှာနော် Drax ဝင်တော့သူပါထပ်ပြီးပေးရမယ့်ပုံရှိတယ်ဒီရဲ့ ultimate ကြီးကြံသေးတယ်ဟမ်သူအနေနဲ့ oh နည်းနည်း bros damage မဟုတ်ဗျခံပေးရဟာရ from the immortal form of Ken PH7 ပေးရတော့မယ် position oh my god ultimate လေးရှိတယ်ဘာလို့မဆိုကျွန်တော်နဲ့ပေါ်နေတော့ Yellow Flash is already in position by the way they want to go for the turtle they're actually going to fight this one. So Falcon Esports is okay contesting for this one, even though they just dealt
you know, a pretty big blow up top, but right ကာ now လီခါကျတော့ဟို Turtles မှာ up. ကြည့်ရလူရှိတယ်ပေါ်ကဒီမှာ Mythic Seal ပေါ်ပါ definitely ရှင်း wants to go ahead and secure themselves to this. They got a little bit of a lead to work with, and Dax will go ahead and start this turtle, take it up, boil milk, looking for an angle. Maybe towards the backside, at least to put some pressure on Zippy. Zippy does have full Ryan barrage တော်တော် available ကောင်း as တယ် well. position နဲ့ Justin back line ကိုတောက်လျှောက်ဝင်ပြီးထားတော့ CC သုံးပြီးတော့ GG ကျော်နဲ့မြန်မာလို side lag နေပါ Drax သူနေတော်တော်ကောင်းတယ် can တော့ရတာ yellow flash can တော့ space ပြီးလို့ဖို့အဆင်မပြေသွားဘူးရ Because short ကြည့်လိ correct with the full barrage. ဒီလည်းလက်လိုက် Falcon Esports will take that win any day. Oh, yeah, you don't. You know, let's just pretend we didn't see it at that point. Zippy, either way, objective secure for Falcon Esports, and right now they'll go ahead and put pressure around the map, looking for more here. Kid X though takes a lot of shots, should be fine. Pops to revitalize, healing back up. Man, finally able to get a turret down. That's the first one they get down on the bottom side. They'll look for more here. Yellow Flash trying to keep Royal Milk from pushing further, but this is relatively even, man. So far throughout the entire series, this one, at least for game number 4, is pretty close. Some of these fights are almost 50-50, but with Falcon Esports, the way they're building this, they're building a lead and now moving. As long as they avoid what we saw Canada space manipulation set up into the full barrage. As long as Zippy doesn't whiff the full barrage, you know, they play around that. Falcon Esports can go ahead and then punish once those are down. They should be able to win the team fights. Because Trust me, we can get it out. Sorry, yo. Trust got you. Right, able to match in the side lane matchups. Ken's gonna be careful though. He's 2 levels down. Also, Dax gets the shot down. Ryan He actually revealed Royal Milk. Trust me, we get it. Royal Milk taking low, but still he's able to kind of win just Drax. Probably gone like yellow flash တူနေတယ်။ဝင်ဝေးရှိရပါတော့ဘာမှလုံးမရဘူး။ဟုတ်တယ် shut down ချခဲ့အောင်ဗျာ။ပြီးလိုက်အောင်။ကျော်သွားတယ်အတွက် That's going to be a turret take and the spear of GG ဘာမှလုံးချင်မရှိ surviving with 1 HP again, playing with တရားထွက်လိုက်တည်အောင်ဘာမှလုံးမရဘူး Man, these are a lot of mistakes from Mythic Seal. I mean, even from, you know, tournament မှာ player တွေဆော့ရင်ကျန်တယ်ငါကိုယ်တိုင်တော့ဆော့ကြည့်မကျန်ဘူးဘာမှလုံးမရဘူးအဲ့ Yellow Flash moves အာမမတည်အဲ့ငါလည်းနောက်ထွက်တဲ့ hero မတုံးတတ်တော့ exchange plus the turret, and now this is most likely going to blow up. Yeah, so you down there kind of Seal tries to do something about it, but there are no way to fight this. The last turtle is going to be worked on here. Maybe at them နေတာမဟုတ်ultimate နှစ်ခုဒီတိုင်းပေါ့နော်ပြန်သူနေစပိုက်ရောဖြစ်အောင်ပါလား Picking him up, throwing it back. Dax getting the retreat on the turtle. 3,000 leg gain to roll is survival. Anything in basket beauty to be here. Nothing Mythic Seal can do at this point of the game. It's all Falcon Esports. It's all them. Yellow Flash. You're gonna be working on this tier 2 now at this point too, and it's just like the way they really kind of handled even Ken for scaling. But English cast area, so many times, you know, just between watch party going on cast really good responses here from the way around the objectives. Part of it was he's like, you know what, let me try to get this in zone, doesn't get it. And so now, you know, this is they're finding themselves in a position where Mythic Seal, they're facing that snowball, like it's rolling down the hill at this point for Falcon Esports. They're in a good position to take the Lord when it does come up. I'm knowing Mythic Seal will still contest it. Yeah, let's take a look at the items here, where they're going. Again, Mythic Seal, you know, you've got that Sea Halberd there, at least for Zippy. But I don't even know if that's enough. Oh my god, 5 man ကောင်းလိုက်တာ F5 ပေးထား damage ကနေတာမဟုတ်ဘူးဒါဘာမှလုံးမရဘူး yellow flash ကြည့်နေ revenge defend အတွက်သုံးလိုက်ရတာပေါ့နော် rest ဒီမှာ ultimate ကြီးပေးထား Money just a alien to a pam but damage ထက်လိုက်တာကွာရှင်းကလည်းမ F မှာတိုက်ပြီးပါနေအောင် 2 for free. Man, what a combo. Was that a Spear of Alpha from a PX7 Lantern Flare? I believe so. It was a good setup, but you know, as I was saying, before that even happened, like if it wasn't just a corrosive scythe and a Sea Halberd, dude, like that would have been some converted kills. Like it was a good full barrage, like angle and everything else, but again, you know, they gotta extend the game here. If you're Mythic Seal, you buy a lot more time, maybe even. Attempt that again for this Lord take, contest it, set that up. But if you don't get it, don't force this fight if you can't right now. Half health on the Lord.
ဒီ breaking မိထားတယ်ဒီ ultimate ပြီးသွားပြီ PA7 shut down ချလို့အဆင်ပြေတော့ပြီးသွားရအောင်အနောက်မှာ CC က Yellow Flash ကိုလမ်းကြည့်ပြီးသူ့အနေနဲ့ကန်အောင်ကြည့်လို့အဆင်မပြေဘူး ultimate ကို defense strap ပြန်သုံးနေရတယ် forcing the avatar of the Guardians another free lord to the hands of Falcon Esports. Not much Mythic Seal can do with Justin getting caught like that. Yeah, and that's what I was saying. You know, like the positioning and the ultimates are going to be crucial on how they approach those fights objectively. That's the whole reason you have an Eve. You know, you want to be able to fight around the objectives. But if you get taken out that quickly and then you're not even able to set things up, you know, there's nothing that you're going to be able to do. Zippy still needs a lot of time. Like I said, we got that item check. Still needs to get, you know, even in almost, I would say, another 2 items to really, you know, burn through this durability from Falcon Esports. So, နောက်ကြတယ်ပွဲချင်း7လော်ရတက်လိုက်တယ်မလားတကန်းတာကနန်လောင်းပြီးပြီးသားမြစ်တလုံးပဲကျန်တယ်ကောင်းနေ They'll try to match up here down in the mid lane as the wave pushes in top side PX7 as well. Keep that flare there, keep the lantern. အော်ကန်နေနဲ့ဒီယိုတက်ပြီးတည်ထားတယ်အဒီမိန်တစ်ခုတခါလဲ high ground ဆိုတော့ဒါတော့ process ဆန်လို့မရဘူးเนาะ8 high ground အဲ့ဒီကမလုံးမရ They will have a significant advantage over Falcon Esports, but even then, the siege from Benny is going to be really good too. It's a Bruno. Another mini wave coming down into the mid lane, and the lantern flare to send them away. Still doing a lot of damage together with Zippy. And this time, not losing a single base turret. Team got space. Team got create space in my hero channel. You know, they stay in the game. Grand space like we create a lot of work to do here, man. Like they're, you know, 9,000 gold. There still looks like potentially look for more, or just trying to, you know, even to a point where like they're trying to taunt Seal here to possibly, you know, get baited into a fight that they're not gonna want. But at this point, they did hold on to the base turrets, right? Mythic Seal at least does that. They buy themselves another minute or so. And even then, with the way that they're able to clear, I would almost say that next lord that comes up, you don't want to get wiped out there. You don't want to have a massive loss. We already know that Falcon Esports is going to look to punish with positioning. You know, the highlights breaking like when they point in the middle, oh my god, Zippy be a damn being seven, Bluma McKenna, Zippy doing a sky breeze at every day, Harry. Not the scene, but as I put him, real manipulation to be level, Yellow Flash to on a backline, win 90, one of Paloma and the dress to survive him, survive shit, this is my queen with shit, I'm bending it. And in a venue, shut down Charlie, damn Apollo, Ryan May. And they won't know. You may go on it. You may on it. I got that one as a 10 last John 10 and if you want. Go for the mid lane, just like that. Yellow Flash set to defend against. And blue buff the PM. I went through high ground. I PM. I'm 10 down. No, not a second. Don't do PM. If I'm already make a don't go investment low high. Just in Eddie make a second. Don't do PM. Cool on PM. Ho, yeah. The be already make a PM. Ho. Over them. I have PM. Hey, go on. Probably come out if you're able to look at the items because I really like that. He hasn't died. He's been able to set up relatively well. They'll be able to get at least the ultimate got up here. Right, just the ultimate. I'm not like Ryan mate. To the net. Oh, CC to all the DM. Okay, there you go. Gets out of the low ball. The diamond easy way to my It does. Why would you pull out go ahead and distract them too. So this should just be a lord going to the hands of Falcon Esports. So what we saw Mythic Seal do earlier, they do it once again. But even they're probably going to lose these base turrets. They might get bottom one, but, you know, that push in from this next lord could be a forced fight. And that's the thing. Falcon Esports spiked their lead, man. Despite the 8, you know, 8K lead that they have. You saw the amount of damage that can be pumped out. Zippy's holding on to the orange buff as well, so they really have to make sure that they don't just get blasted with that combination. I lost Ricky backline with me. Yellow Flash got 2 G and Kawa Pilumia. I want to what the lineup that they have and the defensive that they have here. So now that this lord is coming up top side, they're going to go ahead and get prepped and ready for this because, you know, this is Yellow Flash got count. I like to be available for this fight, for this defense. That's going to be crucial for this. I ground through it. I didn't know who do don't know some of you. Link and check with that. Hey, one because she had adjusting anyway. I don't see the enemy bounce in our CCR now. She drop anyway below me. Drugs to the camera. Let me see that they can survive up. They got our don't be Davi. Doing a deal change or get it to be high ground in it. Oh, but the senior, the final like it one. Dressing up you, yeah, magnificent rota will be the curtain call to annoy Mythic Seal, it seems.
Yeah, Royal Milk's been doing his work, man. He's been doing the job. Like you mentioned, even with his sprint, like he's just gonna be that annoying person to deal with for Mythic Seal. And sometimes he just wants them to chase him, you know, if he can do that, because now that we wait for this next Lord to come up in a minute and a half or so, Mythic Seal buys himself more time, and they should be at this point where when that next Lord comes up, they have a decision to make. Like, do they actually want to go into that area and contest it with a potential get pushed in the base from Royal Milk, because that's what he's been doing. His job is just going to be sprinting around, So Mythic Seal is almost in a position where it's like, yeah, we might not be able to actually contest any of the Lords, and we just got to hope we have a successful defense because of that pressure that's going to be put on here. Even PX7 get a little more defensive force here right now, so we'll see. They got a full waves to manage here for now, but Falcon Esports, I don't even think there's, obviously with their lineup, there's nothing that they can force. So it's almost in that situation where it's like they just wait for objective. Looking at the items, finally here for Zippy. He did pick up a Sky Piercer too. Does finish off his Gold Rose, so he's got that. Malefic Roar is what made him do so much damage earlier on. And then over even on the other side, this is all falling into place. Huge gold gap between the junglers, obviously. Ken did not have a good time against Dax. Still working on his last 2 items for now. Ice Queen Wand, though, that's going to be a big valuable pickup for Mythic Seal on the defense. But Falcon Esports, you saw their items. They're exactly where they need to be to fight. And they'll go ahead and start this Lord up for now. But this is a little more, even for them, a little more cautious situation. Royal Milk's still going to say top side because of the threat that he is. So, again, they can play around the pressure macro-wise, map style, and they'll just full send this Lord. Oh my god, Rio Minimization beat her. Ziddy ultimate attack beat her. And I don't know. That might the green light for Falcon Esports. It's gonna be down for a while. Those are big ultimates. Dude, that all those ultimates out. Lord's here. Are they gonna be able to defend this? Yeah, he's just did be seven Yellow Flash, Guardian have beat her. Oh, okay, high ground on the fan. B7 kid is gone to 2 and PX7 dying. Save the game for Mythic Seal. I can't believe they just did that without the ultimates that we were just talking about. Ken just did that. And that's a successful defense. There's still a wave, by the way, pushing in there. It is going to be met by their own wave. So Ken's probably going to have to deal with that because they want to go. Oh my god. Using the full barrage too. They want to take this tier 2 in the mid. Dax is there. Royal Milk on the back side. Ken's still in the base. Pushing in. What is he doing? I'm not sure if Mythic Seal got too much out of it, aside from the fact that they showed, yeah, we can still go ahead and fight against this. Once again, so now he's got that. Ken still hasn't finished that next item he was working for, so he might go. There it is. Okay, he goes War Axe. It's a little bit more there to work around. Still, also, part of this is again his value with the Ice Queen Wand and the Divine Glaive. This is crucial for them in these positions, in these team fights, even. But I'm still surprised, man, that even without it, they were able to defend the base. So it makes me wonder how many times they can do that. Oh, I think they can do that all day as long as, the Lord stays enhanced, not evolved. The thing is, that's not how the game works. The evolved Lord is going to be spawning in the game now as we get into the 18-minute mark. And I think that should be enough for Falcon Esports to mount an end. I feel like earlier, too, if it wasn't for the clutch Ken... Yeah, Falcon Esports, they gotta be very careful. Oh my god, Justin doing it, but they might be a plan for them. Yellow Flash doing it. Backline of Chala, that PA7 have been quite hard. Yellow Flash got to go on a service side of element. You got a pizza like how it short of your life in the field. Justin is still holding on. Now they win. For Falcon Esports. Yellow Flash got
makes me wonder, what if he flickered forward and got like at least a kill out of that, you know? What if they set up the reward manipulation there, but it was just so chaotic because of Royal Milk too. He went right to the backside, and now it looks like Ken, space က share ရတယ် even without yellow ဟိုက flash, do falcon they want method to scene နဲ့ commit ခေါင်း to တိုးလာ this? အဲ့ဒါ shut down ချ Are တယ် they looking ဘာ to လုံး fight မရ this here? This is way too risky. Ken that's right ထပ်ပြီးပြောင်းထားတယ် stunned သူ up, နေ no နဲ့ follow up. PX7 ဘာ with the လုံးမ crimson ရတဲ့အချိန် beacon တခု though. မှာ Walks up forward, no one can really ဘာ follow မှလုံး up မရ on that because ပိတ် Royal method Milk scene နဲ့ with ဘယ်ချိန်တာဝါလာချုံးလဲဆိုပြီးစောင့် Ken. နေရတယ် Mythic Seal, they're gonna have to rely on that ဒီတဲ့ထိုင်ကြည့် RWM on အား the လုံးမရ full ပါဘူး barrage again in the 20th minute of the game. That is a big boy lord. ဟိုနေရအဲ့ဒါပဲရှိတယ် Oh, big boy lord. This is the fourth Go on, one of the Joy, game I here didn't now, even- 20 minutes. Hey, we Probably I asked had for to this do it earlier on on. that. You know, we had 3 back-to-back games. ရဘလီရဲ့ 10, ပါလိုက်ပါပဲဆို and ပါ 11 တော့ minutes. ပင်းဆိုအဲ့ငယ် Now we finally get this extended version. The late game is Data here, နိုင်ငံတော် glitch 20 and a ရတာ half minutes in, and we have to see if Mythic တော့ Seal even မကြော်ရဲ can ကောင်လေး pull ကွာ off ဟို a က defense of a lifetime again. Here they go, dealing with the Lord. Royal Milk on the other side of the map already with Just real it. world inflation. Hey, Used up the Kane full had it. barrage, Mama only low onto meow. one Oh, angle. John Bjorn And now down this there. Spear He's all off right, gonna yeah. dive fully onto the back. Mythic Bang Seal away. stand no chance against that dive with the How many evolve leave forward. my friend? It is the equalizer from Falcon Esports 2-2 in a Diggy. This is အဲ့ပစ်ကလာတယ်ပ That's စ် what လာ I'm ပစ် saying. လာ This အော် is လူ the, နို့ this မ is င်း the တို့ answer ကျွန်တော် to ဒီဘက်မှာ deal with all the crowd Roger. control we call Econine. the အဲ့ the ရိုဂျာ fun နဲ့ house, မင်း the bouncy house, like with the Minotaur, Oh. the Vexana, and even the Phobius. ပို့ပြ So ရ you လည်းရှိ go မယ် with ဒါ the ဒီဘက်က Diggy. နှစ်တန် And I'm just Valentina wondering if this is also going to တော့ be ခံ enough နေနဲ့ like, FI for ယူထားတယ် how ကတုက Zane ကော yellow approaches flash က this, because you don't ကတု see ကလက်မ teams ချပဲ pick ကန် up နေ a ဟုတ်တော့ Diggy ဒီဘက် too စီဒီက often ဘီကီကန် anymore. တာ So again, it's there to serve a purpose Rough of cut, helping with pure the crowd yeah, control with the time's journey. နှစ်သိန်းတော့ And they're going to be really- looking to set up the pace themselves. And they kind of. did get a Valentina. Like I said, the Valentina was a great pickup from Mythic Seals Yeah, because yeah. it helps bring one of those မင်းတို့တော့နေတယ် key ဒီလောက် movement ultimates speed မြင်တဲ့ over to roja the ဘယ်လို side. And space now create ပေးမယ် we လို့ jump နားလည်းတော့မသိ into game number 5 here, the grand finals. It's a best of 7. Oh, It's puede 2 pasar for la 2 chicha. right now. Let's see if Falcon Ya Esports estamos, can ya. get another Estamos. one under their belt with this lineup against Mythic Seal, or if they make the adjustments they need roja as we get ready to fall into place here. Zide is running the Impure Rage emblem set here on this Diggy. He's got a flicker himself. Dax Cooling with mami, a natane. Warcry emblem ပါလဲ against Ken's You know Impure that. Rage. So တန်တိုင်ပတ်လီရော again, here we go. Falcon Esports. off lane မှာ will see if they can Ryan play မင်းနဲ့ into yellow this flash က Diggy or ညီ not. ညရလောက်ကဘာမှမရှိဘူး Yeah, and Yellow Flash that does they get type of the vibe. hands of the Gatokacha once again. Yeah. He popped off in the first few games, but of course, it feels like Falcon Esports, they found that အဲ့ခေါင်းထဲမှာတစ်ခု solution ပဲရှိရဲ့အဲ့ to roja that ကို global medic တော့ဘယ်လိုလိုက်ကြည့် presence ပြီးမလဲ of that Gatokacha, right? Having that sustainability with hype that ကြီး revitalization တိုင်းမြန် roja hype ကမ as တိုင်းမြန်သေးမ well. လား But blue already buff နဲ့ we do see signs Sao of không, the sao không, skirmish sao going nè. on. PX7 ကေကာ has အပေါ်လမ်း to အောက်လမ်း have ဆိုရင်ပွဲချိန် flicker ငါ to မ get လောက် out ကြာ of the way. That's 120 seconds Big. off the clock right now. And this Royal Milk here, he looks like Okay he's Royal just Milk like, သူအနေနဲ့ shut down ချခံအောင် plan Falcon, တော်တော်လေး but the များ rest နေ of ပါ the တော့ team Rex သူနဲ့ backup တော့ချထားတယ် are yellow falling flash ကို shut down ချ in. ဖို့ It စင် will ပြီး be တော့ an no yellow flash က all-out revenge ရှိတယ်သူကပြန်တက်အောင်မှာ Justin သူနဲ့ Justin Backup finds တော့လိုက်ပြီး himself ကြည့်ပြီးထား in တယ် a scenario where he can choose to go in, but ကဲ decides to ကေက disengage. ဆိုတော့ Make the FI နဲ့ still- ပြီး there's သွားပြီ still oneဘာ chance ပြီး to သွား find Yellow Flash intact. ရထိုင် All right, so Like, no like one going that. down, and you know, previous game, like Yeah, this is like- what we were talking about. Benny? They love to fight. They love to fight before သူ the နဲ့ first easy ပဲရ turtle. နတ်တောင်နေ They ရ love to လွယ် skirmish ရော things out. In the previous game, we saw 6 kills. Right? I think it was before the first turtle in total. Oh, here we go. Rex ပြီးရပါပြီ Spear of Alpha in. my god Ryan မိခံရှောက်အောင်ချလိုက်တယ် Rex ပါထပ်ပြီးပေးရမယ်တဲ့ Oh my god like a bow ပြီးတော့ Justin ကို pick သွားပြီကောင်းလိုက်တာဟဲ့ရတယ် He goes all in on the damage, and So he that's be what well, you not want to doing see that, from that's the all it was. Roger player, right? Having that goal button, So having John that Ryan Fresh killer không là luôn rồi quá. instinct, and Dax Ryan really Fresh, pullsအဲ့ဒီ it က off ပြီး right သွားတယ်အဲ့ဒီ now, မိမရှိ getting a 2-0 lead, and the အဲ့ဒါရှိ turtle ရပါဒီဘ for က်က Falcon Esports. This puts them in a very comfortable position. ဒီကီဒီက Oh But man, Dicky, Dax, yeah, I'm But surprised we got he was able to Minotaur, survive that. Minotaur Literally bien. 1 HP left, had a little bit of the heal Right. from the Minotaur motivation already made a roar diggy, already from made Kid a- X, but then they get the objective too. So that's one of the best starts you can have for Falcon Esports. You know, dealing with this and ရတ playing ယ်ဘယ် into လိုပုံ it. စံနဲ့ဆောင်းလာဆောင်ကတော့မသိရသေးဘူး So, you know, it's going to give Dax even that little bit of an advantage right now. Benny over အိုး Ken. လာလိုက်တာ Anthony နဲ့ရှောင်းသွားဟဲ့အောင် That's something you got to watch out Could too, be. man. Lunux Very every time yeah. that Lunux is picked up here now in the hands of Benny. You have to be ready for that power spike later on, because the damage from those chaos balls are definitely going to hurt.
Now, once again, both teams kind of just rotating together up here. Even when Kid X eventually gets the Flask of the Oasis, obviously that provides a lot of sustainability to this lineup. And, you know, Royal Milk's job is more or less this. It's like the same as what we saw from the previous game where it was a CC, but this time he's a Phoveus. And instead of like running around people on the backside, he's right here in your face, right? He's Infernal Pursuing right in front of you, and he's going for that. He even went with the Flicker this time as he goes and just goes 1v1 with Yellow Flash for now. So, this is again another thing that's going to be important. Picking up the Thunder Belt early on, still duking it out. There's the Glowing Wand as well now for Benny, so they can deal with some of the sustainability that comes with the Revitalize in these team fights later. But they'll work things together. Nothing too much happening. You know, you're 30 seconds away from this turtle. They're going to walk into this. Oh my god, Ziddy Eddie Meji, I'm your say, not that I'm talking to don't damn it, John. Can't do it, so. In terms of having that initiation problem, right? I feel that Falcon Esports, they don't have an initiation problem. They can't take any fights that they wish as long as they initiate it properly. Meanwhile, for Mythic Seal, if the Minotaur is not initiated on, or even if he is initiated on, if you don't burst him down in that first like 0.5 seconds, he's gonna get that Minoan Fury off, and then the combo begins, right? Hard into that Minoan Fury, and that there really lies the problem where Diggy, do you pop that ultimate to actually help your teammate, or do you secure Zippy space here with that entropy, making sure that he's not jumped in the back line? Yeah, and that's the thing, man. That's 2 turtles now, right? 2 turtles in the hands of Falcon Esports. No contest. Mythic Seal wants to fight. They have this alpha. They're trying to get the Spear of Alpha landed here. Ken's not going to land it again. Benny just recalling because he's like, yeah, you missed that one too. So, you know, Mythic Seal is almost to a point where they might end up tilting a little bit because they're really trying to force these fights and these skirmishes. And if they can't find them and they get punished, Falcon Esports will continue this lead. They might dive this turret here, PX7. Ready to damage now, not oh my P7. I shall go genius. Player now go purple blank. Yellow Flash, my ultimate she. To get that top tier turret, but not enough minions so far. Doing a good job of using the entropy to clear out the creep wave. They want to hold on to the slight macro advantage that they might have, but still neck and neck in terms of 2.4K. Also doing a dress now, I'm home, yeah. Still not too much of a big difference. Mythic Seal still have that initiation problem, but Spear of Alpha coming out with Royal Milk might not be the target that provides that iframe followed with that Eternal Guard just disengage. Falcon Esports, it's all according to plan for them. Yeah, that's a good enough peel, Mo. You know, like you can go ahead and use that Eternal Guard if you need to. Peel things forward. Kid X even jumped in there as well. Didn't overcommit though. They had enough. They understand the lineup that they have enough crowd control without even sacrificing, you know, all the ultimates, like maybe just the Eternal Guard, to go ahead and disengage in some of these fights. Again, you know, it is a 3K gold lead. You know, at this point in the game, this 3rd turtle is up here. If Falcon Esports secures this, oh no, Ken. Yeah, he's fine. Yeah, but but because of Ken just went out, this is another turtle for them. Still, that's the 3rd turtle of the game, but Infernal Pursuit being used by Royal Milk, happy to take these skirmishes is disengaging, right? Because they're getting the win con hit out of the way. They're getting that macro gaming out of the way, and slowly but surely, they're just racking up the gold lead. Meanwhile, already the top tier turret being taken out, that would mean that they have a lot of map control. And right now, they have set their sights on fighting for this jungle, potentially taking out that outer lane turrets. We do see a jump from Yellow Flash, but it's not enough. Once again, it seems like they don't have enough lockdown. That Spear of Alpha being the only single tool that they need to use. They cannot find the follow-up on Justin with IMU as of yet. Oh my god, Ziddy but Ziddy gets instantly. Falcon Esports, they continue to rack up this dominance in this early to mid game just before the Lord is spawned in 60 seconds. But Mythic Seal, they can defend this now. They have Zippy in that back line. Man, I don't know. Like, it's just, how many times have we seen Mythic Seal try to
initiate a fight, a skirmish, whether it's a Spear of... Look at Ken. How many times has now he had to defensively Spear of Alpha out? This is not good for Mythic Seal. I don't know what happened to them. I know earlier on in the series, they were trying to clip the wings of the Falcons, but right now the Mythic Seal is being locked up. I don't know what we would call that, but they're being held together at this point. Falcon Esports is soaring high at this moment in the game, this moment of the series. This is very dominant of them. Look at the pressure they're putting here around the turret. And oh my god, did it on the other tracks. But they appear on Macana. Yellow flashing a backline of Java, Bama Simply Zippy survive your mala. Oh, spider pit. Oh my god, P7 City by time Pila. Oh, just a Joe here. Oh, like about you going out, just a oh, 7,000 gold lead. That's 1,000 a minute. Almost, right? 8,000 gold lead at 9 minutes in. That's another piece. So, the trolley counter decision of your defined and damn with the lineup that they have, and now going to be facing against just a little bit here because they can't do anything about this one. You're really wondering what can go right for Mythic Seal. They're still putting pressure here on the purple buff of Ken. Ken's going to go ahead and grab it, of course, with the retribution. But, still, they don't clear out this Lord, but even at that point, the shields will be popped. Falcon Esports could actually still go ahead and, they could force a fight if they wanted to because Royal Milk's got a flicker and he's got the Infernal Pursuit, but unfortunately for Kid X, he doesn't have the flicker because they might actually press that one in, and try to get something, but Give me a ball. So today I became a random of Shiva. Comment is on where I'm sorry. Very easy. Play of state man, no one. သူရှင်းလွတ်သွားပြီဒါ 4vs ကိုဘန်လိုက်တာမျိုးတွေ့ရဆိုတော့ကတော့ကချောင်း first pick ယူထားတာမျိုးတွေ့ရပါတယ်ဒီဘက်က inspire နဲ့ war coin နဲ့ဆို damage ကတော့များနေနော်နတန်ကတော့ early game ကတော့သူ့အနေနဲ့ဒီ magic damage အရာတော့နည်းနည်းနေလိမ့်မယ် phải cúi xuống này rồi. Hai lọ parade မှာတက်ပြီးတော့ခင်းထားတဲ့နောက်မှာ city ပြန်ပြီးတော့ကြားတယ်ဗျာကျွန်တော် ကိုလည်းကြည့်တာ ကြာပြန်ပြီး forward လုပ်တဲ့နောက်မှာတော့ကဲနေတယ်တော့ပြန်လဲပြီးတော့ပေးလိုက်ရဆိုပေမဲ့ဒီချိန်မှာ 1-4-2 trade ဆိုတော့ falcon ကတော့တန်နေတော့မှာပဲ first round တော့ကြော်ပြီးတော့လောက်တာကို okay ပေါ့ဂိုလီတော်တော်လေးကိုတော့ခီးရအောင်လေးဗျပြီးတော့သူ့အနေနဲ့ဒီ divine တွေပါကြီးလဲပေးတာလေ Glorian ဘန်တွေပါကြီးနဲ့တော်တော်လေးကိုတော့ damage output တွေကတော့ပေး Being out. Okay. Okay. No, တောက်လျှောက်ဒီချိန်မှာတော့ spare လေးတွေနော်လွယ်ချွတ်လေးတွေရှင်းနေရင်းနဲ့ပဲသူ wise တော့ပြီးတာတယ်ဒါပေမဲ့တစ်ဖက်မှာ Roger Alice ဘက်တယ်တန်တာဖက်မှာနောက်တော့ wise win talker ဆိုတော့ Dash ရဲ့ idea ပို့ပြီးတော့များနေတယ် Dash နဲ့ Can နဲ့ဂျားထဲမှာကွာဟာချက်ကြီးကတော်တော်ကြီးကိုများတယ်ဗျအခြေအနေတစ်ခုလေးတော့ပြန်ပြီးတော့ကြည့်ရမယ်ပေါ့နော်ဒီကြီးရဲ့ lower တွေကလည်းဒီအချိန်မှာတော့နည်းနည်းလေးတော့ပျောက်ဆုံးနေတယ်အဲ့တော့ KH အနေနဲ့ performance တွေပို့ပြီးတော့ပြထောင်းနိုင်နေလို့ပြောလို့ရမယ်ဗျဟုတ်တယ်ကဲအဲ့နောက်မှာတော့နောက်တဲ့ပို့ပြီးတော့လိုအပ်ချက်နော်ရှိနေတဲ့ objective တစ်ချိန်ဖြစ်တဲ့နော်ဒီဟိုလေး lot တစ်ချိန်ကိုတော့ဆက်လက်ပြီးတော့ပဲ falcon esport သိမ်းပိုက်သွားနိုင်ခဲ့ပြီဖြစ်ပါတယ်ဒီအချိန်မှာ မိုက်တဲ့စီးနေနေရလဲသူတို့သွားပြီးတော့အဲ့လောတော့ဒိုက်ဖို့ကတော့မလွယ်လောက်ဘူးဗျလဲတော့လော်လည်းမရဗတယ်လည်းမှောက်သွားမယ်ဆိုရင်တော့သူတို့အနေနဲ့ပို့ပြီးတော့အခြေအနေစိုးနိုင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့သူတို့ long နဲ့တက်လာမယ် high ground တစ်ခုကိုလည်းကြည့်မယ်ဒါပေမဲ့တစ်ခုတော့ရှိတယ် law ဒီ second law ဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်သူတို့အနေနဲ့ objective တွေပေးရနိုင်တဲ့အနေထားကတော့တော်တော်လေးကိုများတယ်ဗျဟုတ်တယ်နော် first law မှာတော့မှကျွန်တော်တို့ဒီ mega sheet တွေအကုန်ကုန်သွားပြီဆိုတော့ second law ဒီပို့ပြီးတော့ HP damage ပိုများတဲ့အတိုင်းအတာတစ်ခုမှာတော့ဒီအရာနဲ့ပဲ free wave နောက်ထပ်တက်လာတဲ့အနေထားနဲ့ပဲတစ်ခါတည်းပဲ mega ကဲပဲဟေးပြောစရာကြီးရတယ်ရှင်တော့ဒီဘက်က Matic စီးနေတယ်ပေါ့နော်နည်းနည်းလေးပေးရ
ဖို့အတွက်ရာခိုင်နှုန်းများတယ်ဆိုရင်ဘယ်လောက်ဒီဆက်လက်ပြီးတော့ defend ပြနိုင် Let's လဲပေါ့နော် get there we can မခံနိုင်ဘူး Faircool Esport ထပ်မံပြီးတော့လောနဲ့တူထက်လာရင်းနဲ့ တဲ့ နောက်တော့မဲ ရတယ်ပြန်ပေါ့အချိန်တော့ပတ်စံအများကြီး300ရသေးတယ်ရအေးနေရာလားတော့မသိဘူးဗျာနော်မဲကတော့2လင်းတော့စားရလိုက်ပြီဒါပေမဲ့တစ်ဖက်မှာလည်းမသိသေးတယ်လေဒီလောအကောင်းဆုံးထပ်မံပြီးတော့ပဲအိမ်ထဲကနေအကောင်းဆုံး defend ထားတယ် right mid စပြီးတော့ပဲဒီတော့စပြီးလိုက်ပြီဒါပေမဲ့ဒီအကောင်းဆုံးပြန်ပြီးဖြီးထားတယ်ဒါမှတော့ KH ပြန်ပြီးထောင်းတယ်ဆိုပြီးတော့ Justin ပြန်ပြီးအကောက်လက်အဲ့လက်တော့ဘာလို့ဆွေးလက်လို့ပါတယ်ပေးနေထောင်းထားတယ် YF ပြန်ပြီးတော့ခဲပြတာလေမမိဘူးဗျာဒါပေမဲ့လည်းတော့ PH7 ဒီကဘာ Oh my god Justin ပါတော့ Justin ပြန်ပြီးတော့ပဲ down သွားရဗျာအဲ့ဒါမှ Ryan Mid down 6ကိုခုံနေတယ်ဆိုပြီးတော့အကောင်းဆုံးတော့ပြန်ပြီးတော့ပဲ defend ထားတယ် Cam damage ဂျိုင်းမှာ dash အိုးကန်ကျွန်းသွားရရင်ပြတ်သွားရင်းနဲ့ပဲ Cam ပြန်ပေါက်သွားဗျာဒါပေမဲ့တစ်ဖက်မှာ CCP ချိန်ချင်းနေတဲ့တိုင်းတာတစ်ခုမှာတော့နောက်တက် defensive တစ်ခုတော့ထပ်မံပြီးတော့သူတို့လုံးပြနာလိုက်ပါသေးတယ်တော်ရကြော်လိုက် drone ယူတော့တော်တော်ကြီးကိုဂျန်အမရကမိုက်ဖက်စ်တော်တော်လေးကိုဖြစ်သွားတာဗျာအဲ့နောက်မှာအိုးပြေး အိုးချက်ပြီးတော့ကြာသွားခဲ့ တေချောင်း dress စပိုက်ဖြစ်အောင်မလား Oh my god ကတ်တီးလေးနဲ့ gas နဲ့ HP တော်တော်လေးကိုနည်းနေပြီ Okay အဲ့တော့ share defend ထားတာပဲအဲ့ကိုလေးနဲ့တစ်ဖက်မှာ defend နေတဲ့ Zippy အနေနဲ့လည်းအကောင်းဆုံး high ground test နော် defend နေနေပဲသူတို့ drone ယူလုံးဝမချိုးအောင်သူတို့အကောင်းနေရပုံကြီးတော့ Justin လာပါတွဲအောင်ဆိုပြီးတော့စားနေလားသာပွဲချုံထားလို့လောင်းနေအဲ့တော့စားလို့ရသေးတယ်ကျောက်တစ်ပေါက်ပဲတော့ကြည့်ရမယ်ပေါ့နော်အဲ့လို Mino တို့ရဲ့ slash ကို ZDF ဖြေနိုင်သွားခဲ့ဒီဘက်ကနေပြီးတော့ Yellow Flash ရဲ့ဒီကားရဲ့မှာမိသွားခဲ့ဆိုရင်တော့သူတို့နည်းနည်းဆေးသွားနိုင်မယ်ဗျာနော်သူ speed out တော်သုံးကြနော် ZB ရဲ့ damage ပေးနိုင်မှုပေါ့ဘူးတီးပြီးတော့ပွဲကအပြောင်းလဲဖြစ်မသွားမလားဆိုတော့ကျွန်တော်ချက်တော့ကြည့်ရအောင်ဆိုတစ်ဖက်ကလည်း Bini ရဲ့ Lunos အနေနဲ့အင်းကျေတာမဟုတ်အဲ့ဒဲကူတောင်းလျှော့ပြသူရဲ့ light side dead side တွေကလည်းလောကတိုင်မယ်ကွက်တိနေပါနော် YF Yellow Flash တော်တော်လေး HP တက်ကောင်းခတ်လိုက်ရင်ကန်ဟော fans တုံးလိုက်ရတယ်အေးလိုက်ကပေါက်ကြီးနဲ့ Zippy ပါသွားပြီဟေ့ရေးကန်ပဲကြံခဲ့ဒီဘက်မှာ Oh my god nice Benny ဘာလို့မရပါဘူး Justin ပြေးအောင်ပါပဲဘာမှမရှိဘူးအဲ့ပြီ Justin YF ကျန်နေသေးတယ်ဆိုတော့တစ်ပတ်က9ကောင်တစ်ပတ်ဖို့တော့ Oh my god လူနိုကြီး Yellow Flash ဘာမှလုံးရအောင်ကိုကြီးတော့ကြာဟိုကတော့ဟန်ပြီးတော့ပဲရရှိသွားခဲ့ပြီဖြစ်ပါတယ်ဟို Faircool နေရောပေါင်းမနေနေပဲ game 5ကိုတော့ကျွန်တော်အနိုင်ရရှိသွားခဲ့ပြီပဲဖြစ်ပါတယ်ဟိုရန်ကိုကျွန်တော် Faircool နေတော့တောက်လျှောက်ကိုကောင်းနေတယ်လို့ပဲပြောမှာပဲဗျာသူတို့ကမ်းပတ်လာ game 2ကိုချက်ဒီကျွန်တော် game 3ဒီ game 4 game 5မှာကြာစားတယ်ပွဲစတိုက်ကိုပြန်ပြီးထွက်လာမယ်လို့တော့မျှော်လင့်ထားတယ်ပေါ့နော်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့အရှိပွဲတွေမှာ Yellow Splat ရဲ့ moment မျိုးကိုကျွန်တော်တို့အရှိမမြင်ခဲ့ဘူးတဲ့ moment မျိုးမမြင်ရသေးဘူးဗျ။ဆိုတော့အဓိကကလည်း mid lane lane face မှာဆိုရင်လည်းတရားအားလုံးပဲ game 6ကိုထပ်ပြီးတော့ကြည့်လိုက်ရအောင်ဗျ။အားလုံးပဲကျွန်တော် land out down ထဲမှာအားလုံးရဲ့လက်ကောက်နေတဲ့အတူတူရှူသားလိုက်ရသွားလိုက်ရပါအောင်ဗျာကဲဆိုတော့ဒီပွဲလေးကတော့တကယ်ကိုကောင်းတဲ့တူပဲเนาะ Falcon ရဲ့ဒါ Drax okay လူ line ထွက်လာရောဟိုဘက်ကကန်နေနဲ့ဘာထုတ်လာလဲကန်ကန်ပါပြီးလိုက်ရအောင် refresh ကန်နေနဲ့ so you are you so you ထုတ်ထားတော့ Justin နေနဲ့ Aurora လေးထုတ်ထားတယ် okay ကိရိနေသူရဲ့ Minotaur လေးကိုလက်ရှိကင်ထားတယ် PA7 သူရဲ့ခုနပွဲတာ Vaxana လေးပဲထပ်ပြီးကြည့်ထားတယ်ပေါ်လမ်းမှာတော့ကျွန်တော်တို့ High Loss နဲ့ Yellow Flash ရဲ့ Ryan Mid ရဲ့ Bobby ရဲ့ဟိုလမ်းမှာတော့ကျွန်တော် Moscow နဲ့တိုက်တယ် Moscow ကတော့ပတင်မှာတော်တော်လေးကောင်းတယ်တဖက်မှာတော့ YF ရဲ့ Carlos ကိုတော့ထပ်ပြီးတော့တွေ့ရအောင်မယ် Justin ကလည်းဒီပွဲမှာ Aurora ဖြစ်တော့ကြောင့်မလို့ crowd control တွေဘာတွေကလည်းတော်တော်လေးကောင်းမဲ့ပွဲလို့တော့ပြောလို့ရတယ်အဲ့တော့ Zippy ရဲ့ Moscow နဲ့တူပဲ Bini ရဲ့တစ်ဖက်က Bruno Lane face မှာတော့နည်းနည်းလေးဒါ Bini ပို့ပြီးတော့ဖြဲရင်တဲ့သဘောလေးတွေ့ရတယ်ကြာနော်ဟုတ်ပါတယ်ဗျ front line ဘက်မှာကောင်းနေပြီဆိုလို့ရှိရင်တစ်ဖက်ကလည်းကျိုးတန်းနေကောင်းမယ်တစ်ဖက်ကကျိုးဒီ 4vs fighter နဲ့ Minotaur တန်းမျိုးဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်နှစ်သင်းလုံးရဲ့ front liner တွေဒီတော်တော်ကြီးကိုအားကောင်းတဲ့အနေထားတစ်ခုမှတော့ရှိရဗျတကယ်မယူရလေသိရှိတရားပေါက်လာအိုးရော Justin ကောင်းလိုက်တာဒီကောင်းမှာ dash ပြန်ပြီးတော့ blue ဘက်စားပြီးတော့ကြာသွားခဲ့ရပါပြီကွက်တီလေးကိုပဲကျုံပြန်ပြီးတော့ကြားလိုက်တာဗျ Justin ကမဟုတ်တော့ငါသွားစားတယ်
အဲ့ဒီတကူတော့လိုက်ဆဲတော့ကျော်လည်းမတတ်နဲ့ rotation တွေ famine တွေပေါ့အများကြီးပြန်ပြီးတော့ထိခိုက်နိုင်တယ်ပေါ့နော် ကဲဆိုတော့ဒီတစ်ခေါက်မှာတော့ Ramin နေနဲ့လည်းပေါ်လန်းကိုပြန်ပြီးတော့ကာရော့ကာနေရပါတော့အဲ့လို dash တွေနဲ့အားလီပိုင်းနေမှာအဲ့လိုကြာသွားတာ blue back စားပြီးတော့ကြာတာနှမျိုးတော့ကောင်းတယ်အဲ့တော့ level ဆန်ရဆိုလို့ရှိရင်လည်းတစ်ဆင်းလောက်ထိဟားလာနေတဲ့အခြေအနေမျိုးရှိရပါတော့သိမကြခင်မှာ power meter 5ကိုလည်းကြည့်ရမယ်ကန် dash ကိုရရင်ရသလိုမျိုးသွေးလန်း short နေသလိုဟုတ်တာဟုတ်တယ်ကိုင်းတဲ့လူကကျန်းတာ ဖြင်းချက်ပဲနေကြရတယ်သူတို့ Oh my god drag activate ထပ်ပြီးပေးတာလေ city shut down ချလို့ဆိုမှတော့အဆင်မပြေဘူး lag နေ enemy ကြီးရလားထင်ဟဲ့ရှိုးလိုက် oh my god ဟာနေဟောလိုက်တာရော မြောက်ပြီးတော့လုတ်ပေးတာဗျာအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အပေါ်မှာတော့ကျွန်တော် objective fight တစ်ခုအနေထားတစ်ခုမှာတော့အပေါ်မှာ position ပြန်ပြီးတော့လုံးနေသေးတယ်ပြန်ဝင်လာတော့ Ryan Mick ပြန်တော့ကောင်းတော့မပြန်တော့ force okay โอ้แกအဲ့ဒီ routine တာတရအောင်ပေါက်သွားတယ် city ရော drugs အတောင်ချခံလိုက်သူ့အနေနဲ့ရမယ်ဆိုရောခန့် Ryan Mick ကြီးခုံလိုက်ပြီရောနော်ဒီပေါ်မှာ wine နေကဲဆိုတော့ဒီမှာလည်းတောက်လျှောက်ကိုပဲ dominant force တွေပေးနေကြ Oh my တော့ god Justin Ryan okay ရမယ်ဆိုရ Ryan hero kit ကောင်ရဖို့ကြိုးစားမယ်အဆင်မပြေဘူးဗျအောက်မှာလည်း speed out disruption နည်းလေးလှမ်းပြီးတော့ပဲစပီးပြစ်တော့ပြစ်တိုက်နေမယ်လေနည်းလေး combination အတွက်ကတော့မထိခဲ့ဘူးပေါ့နော်တော့ကြည့်ရအဲ့တော့ ပြလေးပဲတော့ဆော့လိုက်ပါတဲ့ class မှာခရတော့ဆော့ရရတယ်ပွဲဘယ်လိုမှကြည့်မရဟာလိုက် oh hi bro ကောင်းလားခရတော့ဆော့မယ်လိုင်းကလက်နေဘယ်လိုမှဆော့မရဘယ်လိုမှကြည့်မရ hi Robin Win is that bro ဗီဒီယိုဘာလို့ဆက်မတင်တော့ Minecraft ဗီဒီယိုတင်တာတော့ mod farm စောင့်နေဗျာဟိအ comment လုံးမဖြစ်နေခဏလေးခိုင်း bro ကိုတဲ့ bro ကပို့ချောတယ်အ bro ဟုတ်လိုက်လားဘာမျက်မှန်တက်ထားလဲကျွန်တော်လည်းပေးပါအောင်အိမ်မျက်မှန်ရှိဘာမျက်မှန်တက်ထားလဲကျွန်တော်ပြောပါအောင်အိမ်မျက်ခိုင်းတော့ခိုင်းတော့လည်းကြောက်ဝင်ကောင်မလေးတော့လို့ပြောကြတယ်နော်ကြာတိတ်မတန်းနိုင်ဘာလာတောင်းနဲ့ဆော့လဲတဲ့ကျွန်တော်နေတဲ့အေး Asus ပါကျွန်တော်ဆော့တာပါ i3 11 gen ကျွန်တော် RAM ကတော့တွဲရှိရပါပါပဲကျွန်တော်အဲ့ဆို Microsoft လို့တော့အဆင်ပြေပါကျွန်တော်တော့မဆင်ပြေပိုင်းညိုဟို application audio input capture ပဲတုံးလိုက်ရမလားကြရပြီကဲ mod fan ဆောင်း mod fan တော့ဆောင်းမလား player new war survival game nope မပေါ bro CPU နဲ့တွဲထားတဲ့ graphic card ကြီးဟို potato PC ရောက်တယ်ဘာမှလုံးမရ Minecraft နဲ့ပွဲကြီးရလဲလို့ဘာမှလုံးမရဟုတ်ပါလားအဲ့နဲ့အပေါ်ပြန်တက်ရမယ်ဟဲ့မုန်းလိုက်တာဟုတ်တော့ protest တက်ရပြီတော့20လောက်ရှိရင်တော့အဆင်ပြေဘာမှပူစရာမလိုဟုတ် graphic မပါပါဘူးဗျာ graphic မပါပါဘူးဗျာ58 okay တိတ်မလို့တော့ဟိုသွားရအောင်လူမပြန်ဆောက်မလားအဲ့လိုပဲ bro ကျွန်တော် bro ကျွန်တော်ကို PC လောက်ပြီးမှကျွန်တော် laptop အရင်နဲ့ကောင်းအောင်ပဲဖြစ်တာလာတော့ကြာပြီကျွန်တော်2018လောက်တော့သူ PC ဟာတော့ねကျွန်တော်ဖိုးလေးစုပြီးတော့ laptop လေးတစ်လုံးဝယ်လိုက်အဲ့ stream တော့ဝယ်ပါဦးပေါ့
ပြောင်းတယ်လက်တော့ရအောင်ဘရိုစဉ်းစားကြည့်ဒီအိုင်းနေမှာ stream ဖြစ်သွားပေါ့ကြည့်မလားကြောက်စီမှာ game ဆော့တဲ့ဖုန်းလေးတစ်လုံးလုံးရှိရယ် KCC တစ်လုံးလုံးရှိရယ်အေးရမပြုတ်ကြပါနဲ့လို့ငါတက်ရမနေမတော့တက်ရတာငါ9မိနစ်လောက်တက်ရတဲ့ဟာမရဘူးငါအနေနဲ့ဟိုကအရင်ဆုံးဆော့ရပါဟေးဝါဒ elevator သူ့ဆန်နဲ့ရှိရယ်သူ့ဆန်နဲ့ club နဲ့ဘုံပြီးချလိုက်မှရပါအဲ့တော့မို့ဆိုကြည့်အောင်9မိနစ်လောက်တက်ရပြီးအိတ်ကြားတဲ့ပြုတ်ကြသေးရယ် Minecraft သိဆော့တဲ့တာbro Minecraft ဆော့လားyou ကြွ income ရည်လားတဲ့ income မရသေး income ရတော့မယ်ဆိုတာကျွန်တော် watch hour ပြင် income ရပြီ watch hour ကျွန်တော်အရင်လ1000ပြည့်သွားတာဗျာအဲ့ဒါ1000ပြည့်သွားတဲ့လဟိုဟာဖြစ်နေဟိုကကျွန်တော်ရဲ့ဒီတနစ်စာထဲမှာပါသွားပြီဆိုတော့ကျွန်တော်အနေနဲ့ပြန်စမှာကျွန်တော်0 hour နေပြန်စမှာမနေ့ပြန်တစ်ပတ်ခါလောက်ဆိုကျွန်တော်0 hour လောက်ကနေပြန်ပြီးစရတော့မှာမဖြစ်ပါပြန်ပြီး watch hour ပြည့်သွားကြောက်နေဟိုပြန်ပွင့်ပြီငါ့ကိုဘယ်နှဘလော့မြောက်လည်းမသိဘူးအဲ့ဆိုရင်တော့ပြန်ပြီး browser တို့ VPN နဲ့ကြည့်ပြီးကြောက်နေတယ်ဆိုင်ပါအခုကတော့မရသေးဘူးကြည့်နေမြန်နာ add ပဲတက်လိုက်မယ်ကျွန်တော် mic confirm လို့ဆောင်းတစ်ချက်တော့ကြည့်တော့ပြည့်သွားရင်ဟုတ်တယ်ဘရို0 hour နေပြန်စရတာဟုတ်တယ်ကြောက်နေအရင်က1500လောက်ထိပြန်တက်သွားတာလေအဲ့တနေ့ပြည့်သွားတော့0 hour နေပြန်စလိုက်ရတယ်ကောင်းပါတယ်လို့ပြောရမှာပတိပဲကောင်းဟုတ်တယ်ကောင်းမမှန်သေးတော့ကျွန်တော်တနေ့ပြောဘရိုလည်းဗီဒီယိုတင်တာတွေ့ရပဲဘရိုလည်းဗီဒီယိုတင်ပေါ့အေးကွက်တီပဲဒီဘက်လည်းရတယ် plan လေးချထားမယ် mark ထားတဲ့ဟာလေးညလားဘာလဲကွက်တီပဲSorry. The scream to the bling to the shit. Okay, Yavi. La ba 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 da ba da. So, Johnny, now take me. La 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 la. Yeah. Yeah.
Robin လာကြည့်လိုက်တယ်စာဝိုင်းမိုက်ကြောင်တက်မိထားတယ်ဟာလားတက်ပေးလိုက်မှာထိပဲထားမလားအဲ့နဲ့ထိကြိုင်းမဲမလားဒါကိုဘာမှမခင်းမဲနဲ့ပိတ်လိုက်ရင်သူ mouse ပေါ်မှာမလားတော့ထည့်အောင်ဟာတယ်တော့ကြီးလာတက်တော်ကြီးလာအထက်ဆိုတော့စတက်ကုန်မယ်နဲ့တွေ့အဲ့ကိုတက်စတက်တက်တော်မလောက်ချင်မလောက်ဒီကွက်မရေပေါ်9ခုပဲတွန်းတာမလားဟာကြည့်ဟိုခဏပိတ်ထားတာရအဲ့တော့ဟိုပြုတ်ကြလောလောကွာဟုတ်တယ်မို့ဒီထိပဲမလားဒီမှာဒီအောက်မကျသွားပဲကွက်တီပဲမလားခုနကွက်လားလို့ငါရှစ်ကွက်စီလိုက်တာသူများပြောလို့ဒီဟိုကြောင်းမိုက်ကြလားတွေ့ရလားကြာမလိုက်ဆန်စုရေဒီယိုအဲ့ဟာရှိနေအဲ့လေးရှိပုံရှိရကင်မရာလေးရှိဒီနေ့ဟာရအမေဒင်းတီးလေးဝယ်ရမှာတော့ကောင်းတယ်ဝယ်ထည့်လိုက်ကွာတော့တည်ရမလားမစိုးနော်ဆောင်းကန်နေကောင်းအ PC နိုင်တဲ့ game တွေတချို့ဒါနဲ့နိုင် game တွေက game တော်တော်များ game အသေးဆုံးတော့မနိုင်ဘူးတိကျဆိုโอเคbro FPS ဘယ်လောက်ရှိလဲအော် sorry bro ကျွန်တော်ဟိုမှာကျွန်တော်ကိုယ်နဲ့စကားပြောနေမိတာ FOV 100ထားရတယ် FPS ဘယ်ရောက်သွားလဲ FPS ဘယ်ရောက်လဲ option ထဲမှာပဲမလား video setting FPS 30ထားတာ bro ကျွန်တော် brother တယောက်ကဒီ setting ချိန်ပြီးတော့စောင်းရကောင်းတယ်ဗျာကျွန်တော်ချိန်ပြီးတော့ကောင်းသလားမသိနဲ့ဘလို့ချိန်ပြီးလိုက်လဲမသိဘူး bro အဲ့လိုမစောနဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်လာချိန်ပြီးတော့ပြီးတော့ပျောက်သွားတည့်ရပဲတည့်ချိန်ပြီးတော့နောက်နေ့မရှိတော့သူ့နဲ့ဘုံတန်းနေတွေ့တန်ဟုတ်တယ်ကျွန်တော်လည်းကျေးဇူးတင်ဖို့ဆိုမရှိတော့ဘူးဆိုတာပျောက်သွားကျွန်တော် FOB အကုန်လုပ်ပြီးသွားတယ်လုပ်ကြရရှိတာကျွန်တော်လည်းဘေးလေးကတော်တော်ကောင်းတယ်ဗျာရှင်းပြကျေးဇူးတင်ဖို့ဆိုတော့မရှိတော့
No, đâu bây giờမရှိတော့ဘူး तू ကလူကပြောက်သွားကျွန်တော်လာပြီးလုပ်ပြီးရယ် bro FPS ဒီလိုချိန်ဒီလောက်ထား तू ကတော့ကျွန်တော် FPS ပိုပြီးမြင့်ခိုင်းတာပေါ့ကျွန်တော်မမြင့်လိုက်ပြီ तू က bro တဲ့ FPS မတင်ဘူးလေ bro ကျွန်တော် PC အဲ့နဲ့ bro FPS ဒီလိုချိန်နဲ့ကျွန်တော်ဟုတ်ပြီအမှန်ကန်သူ့နဲ့ကျွန်တော် FOV ချိန်ပြီးသွားတယ်ကြည့်လို့ပိုကောင်းအောင်လုပ်ပြီးသွားတယ်ကျွန်တော်အစဒီလိုရိုး FOV နဲ့ဆော့တာသိအောင်လားဒီ FOV ကကျွန်တော်ပြီးမှရအောင်မင်းဘလို့တော့ကောင်းအောင်လုပ်ပြီးသွားလည်းမသိဘူးအဲ့နောက်နေ့ရှိကြရောမရှိတော့ live မှာလည်းမရောက်လာတော့ဆန် brother ပုံတက်မှာနော် live နဲ့တစ်ခေါက်လာသွား bro ဗီဒီယိုဘာလို့ sum တင်တော့ကျွန်တော် bro account ကြည့်အောင်ဗီဒီယိုတင်တာမတွေ့တော့ပါ Hi Bobby Gaming နဲ့အခုမှ exam ပြီးရကြအောင်နော် bro ဗီဒီယိုတွေပုံမှန်တင်တော့ဗီဒီယိုလေးတွေ့လိုက်တယ် channel ထဲဝင်ကြည့်ကြအောင် Hi Bobby Gaming နေကောင်းလားဗျာအမပြီးတာလားကောင်းတယ် bro တဲ့ဟေးပြအောင်ကြာပြီစီစမ်းချင်းနေတောင်ပွဲဖြည့်နိုင်ကြလားကျွန်တော်ကြည့်တယ်ဗျာအဲ့လိုမျိုးကျွန်တော်ကမသိဘူးအဲ့လိုမျိုးကျွန်တော်သူများရင် idea ယူရဗျာရှင်းပြောရသူများဘယ်လိုဗီဒီယိုတင်လဲလိုက်ကြည့်ရပြီးကျွန်တော်ပုံစံနဲ့ဘယ်လိုပြောလဲကျွန်တော်ကြိုက်တဲ့ဗီဒီယိုတွင်ကျွန်တော်တို့လိုဗီဒီယိုလေးလိုက်တင်တယ်အဲ့လိုမျိုးကျွန်တော်ရှင်းပြောရ idea တွေလိုက်ရှာတာပေါ့ပေါ့လားကောင်းဆို dream video ရမ်းထိုင်ကြည့်ရ dream ထက်ပြီးတော့ technoblade ကိုပိုကြည့်ရရှင်းပြောဘေးကတီတော့တီသွားရဒါပေမဲ့သိရမလားပြောပြီးတာစောင့်ရမ်းကောင်းတာလေအော်ဖိုင်မှာမညီမညာကြီးပါတော့ကျွန်တော်ပထမဆုံးတစ်ခေါက်စောင့်တာဆိုတော့ဟေးရပြုတ်ကြ nice ဒီမှာ game ဆော့ဖြစ်လားမဆော့ဖြစ်ဘူးဘယ်နဲ့ Minecraft တွေပဲဦးစားပေးပြီးဆော့နေတာဗျာ Among Us ဆော့ဖြစ်တယ်အဲ့နေပါလို့ fans game လောက်အောင် fans ပေါ်ပြန်တက်ရမှာဟဲ့အောင်ကြာလိုက်တာအေးပေါ်တက်ရတာရပေါ်ပိတ်ဖို့လောက်အောင်လောက်မလားမသိဘူးဟုတ်နေအပေါ်ပိတ်ဖို့လောက်ကိုလောက်မလားမသိပေါ်ပဲ stone တွေထပ်မှလာလို့စတက်ရှိရတွေ့ရကုန်ပါ gravel တော့မမအောင်ရအောင်ဘုံ block လည်းမမတော့ဟုတ်တယ်ကျွန်တော်နည်းနည်းစောင်းနေပထမဆုံးတစ်ခေါက်စောက်တာလေကျွန်တော်တစ်ခါမှမစောက်ဘူးသိအောင်လားတော့ပထမဆုံးတစ်ခေါက်စောက်တာဆိုတော့စောင်းနေသိအောင်လားဒီကလို့စောင်းမစောက်ဘူးသိအောင်လားလူတွေကြည့်စားအဲ့ဒီ mob spawner နောက်ကြပါလားကြောက်ရဒီဘုံကြီးလာဖို့မိသွားဒီကကြီးပဲခတ်သွားမယ်မကြပါနဲ့
La la la. La la. Yeah, hey. Hey. Heavy. 我翻晒到嚟收埋佢。เนี่ยเขาปาเราไม่ได้เดี๋ยวยาเราจะมองแฟนสาวเนี่ยตีละซะ nope bro ลองชาเนี่ยสอดอ่ะ bro เว้ยสอดอย่างจังนั่นคือ bro เว้ยสอดเส้นทางจริง bro แต่งละที่ลองชาเนี่ยแบบอတူပဲ update news ပဲตีရပြကျန်နေပါဗျာဟေးအေးငါတက်တာလည်းမပြီးတော့ဟေ့ကြီးမရ water elevator မြန်စောက်ရမှာငါနေဒီပုံစံတိုင်းဆိုဟို more fan ပေါ်တက်နေတဲ့အချိန်နဲ့ live stream ကကုန်တော့မှာ water elevator လွယ်ပါတယ်စိုးစမ်းရှိရဲ့အကြောင်း club နဲ့ လောမြင်လိုက်ပဲအောက်ကတော့အဆင်ပြေပါတယ်နေတာပဲပေါ့နော်ဘာဖြစ်တာငါနဲ့စောင်းတော့ဟုတ်တယ် bro ပြမှန်တယ်ပြည်နေနေbro လက်တော့နဲ့ကျွန်တော်လက်တော့အတူတူပဲဘာမှဖြစ်ပေးလောင်လိုက်တို့စီမှာရှိလို့သူတို့ပြောတာ bro ပေးပြောတာဘာမှဖြစ်ကိုစီမှာရှိရတယ်ပြောတိုက်ရတယ်ကိုစီမှာရှိရတယ်နဲ့ပြောတက်မှရတယ်ငါနေတယ်အဲ့လိုမျိုးလို့ bro တွေအများကြီး bro တစ်ခုခိုးမရတော့စိတ် bro တစ်ခုခိုးမယ်bro ကျွန်တော် laptop က record လုပ် video က share လက်တယ် bro ဘယ်လောက် fps နဲ့ record အောင် fps 30နဲ့မ record ဘူးလား fps ဘယ်လောက်နဲ့ record အောင်မလို့30မသုံးဘယ်လောက်သုံးတော့60သုံးလို့လား fps ဘယ်လောက်သုံးလို့မတိုင်းမြင့်သုံးလို့လားမဟုတ်ပါဘူး fps က30လောက်ဆိုတော်တော်အဆင်ပြေဒါဆိုကျွန်တော်ခု30နဲ့ stream နေရဗျာ120 30နဲ့ stream in game မှာမလက်ဘူး video မှာလက်တာအဲ့ဆို bro video ရဲ့ fps short လေကျွန်တော်ပြော in game ရဲ့ fps short ခိုင်းတာမဟုတ်ကျွန်တော် video ရဲ့ fps short ခိုင်းတာဒီဟို OBS နဲ့ record ရမလားပုံပြီးငါပေါ်ပဲတွေကမရှိတော့အဲ့နဲ့ကောပဲသွားမှန်းရအောင်မဟဲ့yes OBS နဲ့ record အားဗျာ
Okay, baby. Upload him, eh? Let's go. Oh, let's go. OBS ကိုဗျာ FPS short လိုက်ကျွန်တော်ပြောပြမယ်။ငါ S လေးမယူလာလိုက်တာ။ရပြီ။ငါပေါင်းမှာတကယ်မညီဘူးဟဲ့အောင်ကြီးကြည့်။ပြောမှန်နေ။ပေါင်းတော့ညီညာမဆောက်တယ်ဒီမှာ trap တော့။စောက်ကြည့်နေ။အလောက်ကိုလုံးမလားမသိဘူးဒီလားအလောက်ကြာကြီးလောက်ပြီးတော့ဒီမှာတော့တစ်ခေါက်ဆောက်တာဆိုတော့ကြည့်ကြသေးအောင်လိုက်ဆိုရှိလို့မရဘူးဟာပြီဖုန်းနဲ့လောက်ဖြစ်တယ်တင်ပါဦးဖုန်းနဲ့ရတင်ပါညဖုန်းနဲ့တင်ပြရမလားဘယ်ပြောရမလဲဆောက်ဖမ်းလို့ဖြစ်ပါစေလို့ဆူတောင်းနေကွာရောက်ရင်ငါအနေနဲ့ပထမဆုံးတစ်ခေါက်မော့ဖမ်းဆောက်တာခဏစိတ်တက်ကြသွားကြောက်နေရကိုဟေးရပြီရပြီသွားပွဲပါနဲ့နိုင်ဒီမှာ3လုံးပို့နေဟဲ့ခွဲပြန် bro la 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 thought I was lost my dream again waited for my lifeဒီတိုင်းပုံစံHearts belong to you အောက်ကနေဖြည့်လို့ရလားမသိဘူးဟေးလောက်ပါစီလို့ဆူတောင်းနေဟဲ့ဟေးငါဟွာကော်ပဲစလုံးမိုင်းပြန်မတက်ချင်ဘူးဒီပုံမော်ဖမ်နဲ့တူလဲစောက်တာအဲ့ကြတဲ့ကော်ပဲပြန်မိုင်းရရင်ကနဲ့လောက်ဘူးဟဲ့တီတီဦးတီချာရကြည့်ဝီ
Yeah, go though. Bro လာလေလို့ရလား bro ကျွန်တော်အော် single player ဆော့နေတာဒါလေလို့မရတော့ဘူးဒါလေလို့မရအောင်စာပါမဟုတ်ဘူး single player ဆော့နေဟုတ်ဘူးစာပါမတိုင်းလက်လို့တိုင်းလက်လို့ဗျာစာပါမတိုင်းလက်လို့ဖွင့်မရအောင်အဲ့နဲ့ဖွင့်မရတော့မထူးတော့ဘူးဆိုရော single player ပဲဆော့လိုက်တာပုံမှန်ဟောမလားကဲပြဿနာစပြီပလန့်နေရရှိပလန့်နေအလုပ်ကောလုပ်လားရင်းဝင်มาလဲကြောက်ပေါ်ပဲမိုင်းခဲ့အောင်လားပြင်ရမယ့်ဟာတဲ့ဟေး nice တောင်းကောင်းနေရโอเค bro bye bye နောက်နေ့တွေ့ကြတာပေါ့ဗျာလာကြည့်ရတဲ့ကျေးဇူးများတင်ပါတယ်ဒီကကိုလိုငါမိုင်းတာနဲတာမုံမေး ah shit ကောင်းမှုမယ်နော်တည်လားအပွန်းလိုက်ကြည့်ရှိကဲင
ngã đi cả máy một ông sẽ để lý sẽ để lao sang này chủ yếu mày máy đó mà nha các cặp bộ máy beautiful này thôi làm gì này sân này sao mày cô đang bê cái bộ miệng này cô đang bê cái biển chú à sao miệng này con lâu miệng set that ở vì thì cũng một này elevator đấy sao mà máy này mà chút đồ user Fortune 3 rồi chị F đi F lên một số yeah đây cô mày cô nế lại một hiểu đi đâu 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 우리 가 다이몬 선에 동어 또 야래 왜 on shot 이라 선에 동어 또 니야래 선에 동네 뒤에 cái tôi nghĩ nào một cái đồng là 선에 동랑 이 또 shot ấy 어 cái bây giờ biểu làm gì là bà xin rồi daimon xin cái này là một đây là bà xin này là một đây nó đâu mới là hay à mày là bà bốn xì à bà mớiပြောngà daimon xì à saoวันนี้ลาบีอ่ะว่ามันดีดี利用未来利用水利用漂亮แต่ก็จะได้ลงอันนี้ว่าได้ดีวิดาสัก
horror မီးလောက်ထားတဲ့တွေကြောင်းနဲ့fortune 3ရှိ16ဒေါ်လာရဟုတ်တယ်အားကြောင်ဖွင့်တော့ brand မိပြီငါပေါ်ပြီးတိုင်းပြီးရစတင်ပိတ်ခံအောင်ရှင်းဖွင့်လို့မရဘူးပိတ်ကကျိုးသွားပြီကောင်းလိုက်တာဆိုတော့1 2 3 4ပါမလားဒီအလုပ်လို့မရပါတောက်ကျူးနေခုန efficiency 2နဲ့2ညာဆိုတော့နည်းနည်းမြင်သိအောင်လားဒါဟာ enchantment မရှိတော့တနေ့ကြာငါခေါ်ပဲစုံးလို့တော့လာရဘုမလုံးမရဟုတ်တနေ့ဘယ်လောက်ရှိတာတက်23ပြောင်းတူးသွားလိုက်တော့ဒီဗီဒီယိုတစ်ခုတော့တည်းတုံးတည်းပါဒိုင်းမွန်တွေတွေ့ရလို့ပြောဒါပါတွေ့ပြီအိမ်ပြန်လို့ရပြီရုံးချောင်းတယ်အိုးအိမ်ပြန်ရအောင်ဟုတ်ကြောင်းရထေးတာပြင်မယ်ဘာပြင်မယ်
fortune 1ဟုတ်ပြီအခုမှ fortune 1လေးပါထုတ်ပြီးလာလို့ပါလားဟုတ်တယ်မယ် Deep Ash တဲ့အားရ Deep Ash ဒူးတောင်ပေးမှာလားယူမှာပေါ့ဓာတ်ကိုလည်းပေးမှာပါဆို sweep ပေါ့ပါမန်မဆက်လုပ်မလားအမင်းလာမယ်ဒီလာစင်းကြိုက်
သွားရင်တွေ့ချက်ကြောက်နေတဲ့ဘိုးလောက်တာပြီးသွားရင်တွေ့နော်ဒီချောင်းတစ်ခါအပြင်ထွက်ကြည့်မယ်ဘာမှလိုလေသေးမရှိရှိစမ်းကြည့်အောင်စမ်းကြည့်လို့လည်းမတက်နိုင်ဘယ်တော့ကြာကြီးလောက်တာဟိုဒီနောက်မှာဒီလိုတတုံးပို့သွားရအောင်ရလားမသိဘူးဘယ်အဲ့နောက်မှာတွားရက်နေမလားမသိဘူးအောင်မလားဟုတ်ကြားတယ်ကြားတယ်ကြားလားအဲ့ကြားလားအဲ့ trap robot လာလားဗျ trap drop
Yeah, peaceful ပြောင်းတာဟဲ့။ဟာလေ။ဒီပလီယာဆော့ အစီမှာ pattern တွေပဲ3ခုတောင်ရှိဒီကတစ်ခုထလွတ်တယ်ဘယ်တိုင်းလဲ
Hold on, yeah, mira, hold on. Happy die. Không nói nó. Tới giờ rồi. La trả lại ta. Ai đi wieder. Nó vào luôn.
ဘာမှမကြတာဟဲ့တောင်းရတာဟုတ်မဟုတ်အဲဆောက်မစားကနေဝါတာဒီဗီဒါeasy with Dan TM Dan it is my race huh? Hey, fucking walk, guys. Lâu về trả lại hả? Ý? break the Ôi. Nó pha lâu để hoa lâu mà cho này. Và biển này đi biển mà đi mà hộp bao và farm này đi bắt của biển hoa lâu mà. Lâu để. Cho này EXP đã hộp bao đấy trả rồi.ဘာလို့ chest point လို့မရငါလက်နေရလားကြောက်နေဘာလို့ chest point လို့မရလဲမသိဘူး
trap door ခံလိုက်ဟုတ်တယ် trap door ခံလိုက်အော်ဟိုးဟေးဘာလဲ mouse left click ပြတ်သွားလားအဲ့ဒင်း error ထသွားတယ်မှာနော်အဲ့ဒါ block တွေတော့ place လို့ရတယ်ကွာ block တွေ place လို့ရဟိုကမဖွင့်ဖြစ်တယ်သူရဲ့ inventory မဖွင့်ဖြစ်တယ်ခုနကကျွန်တော် trap door stand တော့လည်းပြန်ထွက်ပြီးပြန်ဝင်ရမှာလားမသိဟုတ်တယ် difficulty မှုပြောင်းလိုက်လို့နေcrowd ရှာလို့ရအောင်ရပြီbreak ဟိုလုပ်မယ်ရပါတယ်လို့အကြောင်းမို့ crouch တဲ့အချိန်မှာ crouch ရမယ်ဟေးရတယ်ဝင်တယ်အဲ့ဒီခုမှဘယ်လိုထဲတော့ကြောက်နေလဲအဲ့တော့ကြည့်မလားဗောနော်ဆိုတော့ဒီမှာတော့ねအောက် fabric ထဲလို့ရ fabric ထဲမှာရအောင်ပြန်ခွဲပြရပြီ crouch ပြတဲ့အောင်လား crouch ရလို့လားတော့တစ်ချက်ကြည့်ရမလို့ကြောက်အဲ့ဒါ scap ထည့်လိုက်ကွဝါတာ elevator ဆောက်အောင်မလားလို့တခါတည်းမပြင်းမဲနဲ့လို့တယ်ဘရောမှာတွေ့လားကြောက်ပဲ wing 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 ကျဲပဲဖောင်းအမှန်ကန်ကျဲပဲဘရောဖောင်းမှာကြိုက်တယ်ကျေးဇူးပဲ bro trap bro ခံလိုက်ဟောတော့6ခုရတယ်ကြိုက်ဒီအဲ့လောက်ဆိုရရမလားဒီ20နှစ်တောင်ရသွားဝါတာ elevator ဆောက်တော့မပြင်းတော့ခါလဲဆောက်လိုက်မပြင်းမနဲ့ fish ပြုတ်ကြသွားအဲ့မင်းကဘာလို့ပေါ်တော့တောက်လားတိုင်းပြန်နိုင်လားငယ်ဒီဘက်ချမ်းပါဝေးမှာ
မပိတ်ပါနဲ့ next နေတဲ့မြေမော Just and break the glass. Have to break the glass. So I have to get up there.
မပိတ်မိပါနဲ့အောင်ငါကော်ပဲဆုံးက2မျိုးကကြတယ်တက်တက်ပဲကျန်တော့ဟဲ့ပေါ်ရင်မြန်ရောက်တော့တော့ငါနေbro KPK gaming မင်္ဂလာပါဗျာမတွေ့အောင်ကြောက်လာ bro နေကောင်းလားမတွေ့ရကြိုက်မပြီးတော့လား နောက်ဆုံးတစ်ကဲဘယ်လိုမှမလောက်တော့ဆိုလည်းမထားရအောင်လားပုံကြခင်လေးမော့ဖန်ဘလောက်ဖြစ်လဲမသိဘူးအကြည့်ကြည့်လုံးမလို့ nice ဘာမှစောင့်နေမှရအောင်နော်စောင့်ရင်တော့လုံးမဖြစ်ဘူးနာမည်လားလို့စမ်းလိုက်ရေရှိရအောင်လာရှိနေတာလေဘုံမီရှိတယ်တော့ရှိတယ်ဘုံလို့ရှိတယ်ကလပ်တစ်ခုလို့let's go မြင်သွားမယ်မော့ဖန်နဲ့မှာအကောင့်မပေါ်ဘဲနဲ့ဒီအောက်မှာလာဒီကောင်းအဲ့တော့ဒီမှာ spawn နေငါအပေါ်မှာပဲ spawn တော့မှာတော့
Oh puta. Ah, Hawaii la ဖြတ်သွားတယ်နော်။ဒီပါရဲ့ အဲ့ဒါတော့တော့ ကြားလည်းပါရှော့နင်းထပ်သွားဝိုင်းရတူရသွားပြီ All
要应该你看你说。ตีตัวอะไรตอนนู้นตัวอะไรกันเถอะจะตีตัวဒီကောင်နေအန်ဂိမ်းမှာသွားပြီးတော့အတုံးလောမိတဲ့အချိန်လူကြီးကကင်လိုက်2012ကလူကြီးပေါ့မဟုတ်2012ကလူကြီးဒီနောက်ဆုံးလူကြီးကတည်သွားပြီနောက်ဆုံးလူကြီးကတည်သွားတယ်မဆိုင်တော့ဘူးသူ့ကိုလေဆောင်းရလောတယ်လေတည်သွားလိုက်ပြန်ပေါ်လာလိုက်ဟိုစိတ်တော်လည်းမပြောနေဟဲ့သူ့အမဟေလာလဲဟိုဟာဖြစ်တယ်လေငါတို့ what if ထဲမှာ hero ဖြစ်သွားသေးတယ်လေGuardian Galaxy Volume 2ကြည့်ပြီဟို M ရောအဲ့ဒါကြည့်ပြီးသားမလို့လားလက်ကွေတော့အဲ့လောက်မကောင်း
ဒီပါလားပဲမသွားနဲ့ဒီပါလားငါအဲ့ဒီဗီဒီယိုလေးခုမှစောက်ထားတာငါ villager ဒီမှာငါပျောက်နေပါတယ်မရှိဘူးလားနေသားထဲမှာဒီတော့တင်နေဆရာကြီးတွေပျောက်နေတာ16လုံးအပြီးမယ်အဲ့ဒါခုပွင့်no သင်္ကပလီယာဆိုမဲ့ diamond block ထားခြင်းလို့ထားလို့ရကိုပဲရှိရမှားမဲ့ကောင်လည်းမရှိအဆမ်းပြီးတော့လေတော့ဟိုမလုပ်ခဲ့တော့ဆိုပြတ်သွားပြီဟုတ်တယ်အချိုးမနေနဲ့ဥမာနောက်မှရှိရဘိုင်းငေါ့နော်ပြင်ပြီးအောင်လုပ်တယ်ပြီးအောင်just got လဲပါဘလို့လို့တာရအောင်တော့ရှင်းပြကြအောင် comment ပါ
Why are they yellow on the? Yeah, what? What the fuck, bro? Funny that I don't know. Oh, I'm not cool. Look, who is here? Yeah, so be that. This is bien bien. Go on to say she let's see. Eh? Yeah, I look at you. Me, tu look at you. Yeah, why, lady? Leave out of your line. Come on, me, be my shame. Don't have me do me. Me do me on it. Hello, I am Golano. Please dance here. Blue PM. Okay. Thế nào mà Blue PM mà giờ đang phô mi ai xí mà. Ngay này cái về quay rồi. Rồi.
We can fish this. That's right. Well, that's right. Hog một phát à? What do you mean no? À, trap đó cũng biết rồi. Hey, come on.
vào tí đây à oh my god 형 인가 farm이야 립이 oh master oh shit shit I'm sorry cái này để nó xú lại thôi oh shit ôi ơiเอาละเอาไปเฉยต่อเดี๋ยว Water chest. Falcon aku dah siap. Pamir ini. CD ခွေတော်ရတယ်ဟဲ့ကြီး
I got language का next level आज I got still not out I got that we're all of them city बारे में आई क्या भी guess me Travis
What the fuck? Bi mau fan bi hang bi lại vào ngay. Okay. So one last try. Hot. Done. Back to game. Oh, get home. My building is shit. You want that who build like that, huh? You build like that, huh? Charlie. Nice. Woo. Nice. Which material lại hỏi? Nice. Okay. Tên gì ấy? Đây đi. Tất nhiên nó sang ai rồi. Okay, so တဲ့ကြောနေနဲ့ bot farm ရအောင်စားလိုက်တယ်ဗောနော်ဒီနေ့ so လာကြည့်ပြီးကြတဲ့ brother တွေအားလုံးလည်းကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်မနေ့ပြန်တွေ့ကြတာဗောဆက်မကြတော့ရဘာကြီးလဲခုဖြစ်နေတော့ပေါ့မှာကားလောက်ကြောင်းရင်ကြည့်တင်တယ်ဗောနော်လုံးဖြစ်မဖြစ်ဆိုတာကျန်းရီစိတ်တာပါဝေးကဲနောက်နေ့တွေ့ကြပါချက် bye love you guys